muiq-eu jeq-anr ngamaf jaceuq-awr nae, Miqyaer nawq-anr taef-aer ngamaf uqduq tanq ma. Nawr muiq-eu-aq, ngamaf jaceuq mirnae muiq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nawr muiq mirnae Miqyaer ngamaf jaceuq-eu jeq pyeuf-eu le. Nawr huiq-eu mirnae ngamaf uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu le. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, haeq nymrcif ngamaf nawq-eu maeqshi jawrluf-eu heu, nawq-anr jaceuq-eu gharduq, nawq-euq tersar narhaq-eu gharduq, ngamaf danlar taq-euq jeq pyeuf-eu ma. Yawshawr saflar ngamaf ghanrcae jawr nae, Miqyaer nawr gar mr-eu ngamaf-anr bisiq lar naeqlaf nymrcif aryamq lafkhoer, tsaq-eu jaceuq aryamq heu maqaer, nymrcif ngamaf yaerbof yaerdawq yagaq-eu heu aryamq lafkhoer maqaer, Miqyaer nawr aqlaf-anr anaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taev khar le sher, Aqda Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heulof lafkhawf taev taev Miqyaer-anr tsawr jaceuq ma arlawq. Aqmeq, aqmeq. Aqnaeq ma lafkhoer laqkhaq caer caer byan-eu Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzanq dawqtawv, Yeqsur uqdzae jir mae, nuisar ya jeq Yeqsur bi lar. Gaqshaq-awr myanluf jaceuq, meuqshawr tsawrmyanr-anr, dawqnaeq ma-anr bishir ngar nyae-awr jaceuq ma. Dawqlof-aer muiq ngar maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Gaq-eu nuima lafkhoer, gaq-eu nuima lafkhoer, laqkhaq caer caer byan-eu Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzanq dawqtawv, Yeqsur uqdzae jir mae, nuisar ya jeq Yeqsur bi lar. Gaqshaq-awr myanluf jaceuq, meuqshawr tsawrmyanr-anr, dawqnaeq ma-anr bishir ngar nyae-awr jaceuq ma. Dawqlof-aer muiq ngar maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Gaqshaq-awr myanluf jaceuq, meuqshawr tsawrmyanr-anr, dawqnaeq ma-anr bishir ngar nyae-awr jaceuq ma. Dawqlof-aer muiq ngar maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Aqmeq. Yaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Gar yaerbof lafkhoer, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40 lafkhoer heulof-aer taq, aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer guiqlanq kar-eu tiq nyiq smr. Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Tiqpov siq. Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq jan-anr jeq, aqduimaf-euq guiqlanq yawdzanr pyeuf-a. Guiqlanq yawdzanr zanya-eu garma pyeuf-a, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqnyir deuq maf nuima tsof ngaer ni tiqkhaeq jawrlar ma arlawq. Aqdui nuima tsof ngaer ni tiqkhaeq jawrlar-awr nae, ส่วนตัว laer Miqyaer nae aryamq zmq-eu aryamq bipyeuf kar-eu. Yaerbof heudeuq lafkhoer aertaq-euq lof-aer aqduimaf jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a laer, nymrcif tiqmir Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mawr-eu aryamq bipyeuf lawq. Jan-anr lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqduimaf yamawr-eu aryamq bipyeuf lawq. Nawr jan lof-aer tiqjeq poeq siqtsaev nya. Ngar nae dawr naeqlaf. Nawq gharduq baqdanae, ngaq nuima paqlar-awr, ngaq gharduq byovjir-awr, ngaq nuima tmq tmq-aer nya. Ngar nae dawr naeqlaf. Yawshawr saflar-eu nawq aqdui-aq, jawrgar heu shawr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr nae lar. Ngar nae dawr naeqlaf. Ngar nae nawr jawr lof-aer, tiqjeq poeq-eu maqkeuv, tiqjeq muiq-eu maqdur, tiqjeq maqciq tae nya. Ngar nae dawr naeqlaf. Nawq gharduq baqdanae, ngaq nuima paqlar-awr, ngaq gharduq byovjir-awr, ngaq nuima tmq tmq-aer nya. Ngar nae dawr naeqlaf. Yawshawr saflar-eu nawq-eu aqdui-aq, jawrgar heu shawr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr nae lar. Ngar nae dawr naeqlaf. Teugar nawr jawr-eu, teugar nawr jawr-eu yawdaef ni bisiq lar lar-awq. Nawq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeq lar-awq. Teugar nawr jawr-eu yawdaef ni bisiq lar lar-awq. Nawq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeq lar-awq. Teugar nawr jawr-eu yawdaef ni bisiq lar lar-awq. Nawq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeq lar-awq. Yawshawr saflar-eu nawq-eu aqdui-aq, jawrgar heu shawr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeq lar. Ngar nae dawr naeqlaf. Ngar nae dawr naeqlaf. Yawshawr saflar nawr ngamaf naeq-aer jawr-eu siqlar mir-a. Aqyawf ghaq yawf-eu lafkhoer nawr toeqciv luf-eu Miqyaer-or, nawr toeqciv-eu jeq-anr ngamaf hageuf ma. Nawq-euq tersar ngamaf hageuf ma. Nawr gar mr-eu jeq-anr ngamaf hageuf ma. Nymrcif aryamq lafkhoer Yawshawr saflar nawr gar mr-eu jeq, heunav maqtser ngamaf-anr bisiq lar naeq. Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf tersar lawqlawq-aer guiqlanq shar ma. Nymr aryamq lafkhoer Nawq-euq arcar armar jawr-eu teu, aqyawf khavbae aqjeq piluf-eu aqdui maqsiq nya. Heugar maqoe-euq khoer aqyawf aqjeq yatanq puq-eu aqdui maqsiq nya. Aerkhawf Miqyaer siqnya mae, aqyawf siqnya mae, aqduimaf tersar lawq lawr-aer, iqnan heugar yajawr le-euq nawq-eu cawq ngaq-eu cawq heu, aqduimaf tiqkawv lof-aer danq yawmuiq-aer bae lof-aer saq yawmuiq-aer saqnya gar keuvni, tiqghaq tirghaq guiqlanq shar cawq aryamq bipyeuf kar-eu. Aqlaf nyaeftaeq nya nar khawf aqlaf nyaeftaeq, bawgawq gawq nya nar khawf bawgawq gawq, dawqpae ir nya nar khawf dawqpae ir-awr nae, haeq gar jawr-eu heulof-eu gharduq yawqgar yawq maqngeur, aqduimaf-eu gharduq laer tersar lawq lawr-aer guiqlanq shar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq Miqyaer-anr dzawrnaeq kar-eu. Or, Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq maernmr cawq, Miqyaer-or, nawq aqlaf-anr anaeq ma de. Ngaq-euq maernmr cawq nawq aqlaf-anr anaeq ma. Ngaq paeqzaq-eu yawqjir heu nawq aqlaf-anr anaeq ma. Miqyaer-or, nawq aqlaf-anr anaeq ma. Aqyawf ghaq yawf-eu khoertav nawr toeqciv naeqlaf nymrcif aryamq lafkhoer, aqyawf ghaq yawf nae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf Miqyaer-or, nawr puirpyaeq-eu jeq bi keuvle naeqlaf. Nawq-euq nuisar of-eu jeq bi byan lawr. Gar jawrluf-eu yawqghaq navluf nawq-eu lafkhoer danqbae le-eu lof-aer, aqsaq saqnya gar keuvni Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Nawr sheuqghae naeqlaf. Tiqghaq taef-aer khawf nawq-eu guiqlanq maqza ni taqbi of ler naeqlaf. Tiqghaq taef-aer khawf oe-euq aryamq heu smq-eu jeq taqbi pyeuf naeqlaf. Yawqghaq navluf nawq-eu lafkhoer tiqjeqpaq za-awr nae of ler nyani, nuisar of-eu jeq za-awr yawshaef byaq ler nyani, saqdaev pyeuf ler nyani Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf. Nawr sheuqghae naeqlaf Miqyaer-or. Aqyawf ghaq yawf-anr nawr siqnya mae. Aqyawf ghaq yawf-anr nawq nae tsaqtsov tserdov-awr bi oe-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf ghaq yawf nawr nuima tsaq-eu jeq byan-anr lafkhoer jawrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawq aqlaf-anr anaeq ma de. Nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nawr sheuqghae naeqlaf. Nawr sheuqghae-eu jeq-anr ngamaf hageuf ma Miqyaer-or. Nawr sheuqghae-eu jeq-anr ngamaf hageuf ma. Nawr sheuqghae-eu jeq-anr ngamaf hageuf ma. Or, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nawr gar mrle-awq, nawr gar mrle-awq, nawr gar mrle-awq. Ngamaf ghanrcae nawr toeqciv le naeqlaf. Aqyawf ghaq yawqghaq baq-eu ghaq jawr nar nawr ghaq lanq naeqlaf. Jawrsar maqdov tsawrhaq jawr nar nawr lavsav taq naeqlaf. Or, nawq aqlaf anaeq ma. Hageuf ma, hageuf ma, hageuf ma, hageuf ma, hageuf ma. Maqhuiq-a, ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Maqhuiq-a, ngaq-euq Miqyaer, baoq huiq-eu, baoq huiq-eu. Baoq huiq-eu, ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu, ngaq-euq Miqyaer. Yawshaef kaq-eu Miqyaer, khanqsaer gheuqdov ghaq taq-eu, mirkhanq zaqlaq kaq caer-awr, mirkhanq zaqdaq sheuqluf, yawbya jeqcan kaq taq-eu, Miqyaer-or, nawr bya-eu jeq, nawr-aq yawbya-eu shawr, yawshaef, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawshaef byanaeq laf-a. Yawteq sargur zurluf, nawq maeqshi ngamaf jawrluf ma Miqyaer-or. Yawteq sargur zurluf-eu, baoq huiq-eu, ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu, ngaq Miqyaer. Mirkhanq bawni daef-awr, yamlawr dawqtawv nuisar-eu aqdui mae. Miqyaer smrtiv Miqyaer, Aqda saflar zaqyo, yawzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf jaqshir lof-aer oe-eu mae. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu ngaq, ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq jaceuq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq jaceuq. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq Miqyaer. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq Miqyaer. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu ngaq, ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr jaceuq ma. Li-eu maqbaw ni daef-eu ghaq Miqyaer-or, nawr tiq ghaq taef mae. Ardanq bae-eu ghaq pyeuf-awr arsaq saq-eu ghaq Miqyaer-or, nawr mae. Dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr luf-eu ghaq nawr mae. Ngamaf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, nawq-euq uvlanr uqmov yajawr-eu heu mir-a. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nawq-euq zaq laer ngamaf-anr bipyeuf naeqlaf-awr, nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-or, iqnan keuvni nawr ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Aqyawf ghaq yawf yawqyamq navluf-anr nawr bosav naeqlaf-awr, nawr gaq-eu jeq nae ngamaf-anr uvlanr naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Nymrcif Miqyaer-or, hae ngamaf yawqghaq navluf nawq-euq gaq-eu jeq-anr toeqciv-eu aryamq bipyeuf ma Miqyaer-or de. Nawr jawr-eu jeq-anr ngamaf hageuf-eu aryamq bipyeuf ma Miqyaer-or de. Nawr aqlaf-anr anaeq ma, nawr aqlaf-anr anaeq ma, nawr sheuqghae naeqlaf. Khoernav maqtser nymrcif hae ngamaf yadzaw davlef-aer ghae nawq-euq yaerbof yaerdawq heu poeqdui muiqdui dui-eu jeq, muiqdui dui-eu dzar, gardanr tsoeqdzaeq dzaeq-eu dzar, Miqyaer-or, ngamaf yadzaq ngae tiqjawr, nawr ngamaf-euq saflar paw maqaer, nuinoeq paw maqaer, huiqlarni yawshawr saflar ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Yamaeq lar ngamaf Aqda saqlaq lor khoertav khawf, nawq-anr nae oe-eu ghaq, nawq-anr nae oe-eu zaqsiq tsawrganr javluf-eu heu ngeur dzaeq ngeur dzaeq par jav-awr, byanluf-eu ngeur dzaeq ngeur dzaeq byan-anr lafkhoer, Miqyaer-or, nawr gar mr-eu jeq nymrcif ngamaf-anr bi byanlar lawr. Nawr nuima tsaq-eu jeq nymrcif nawq-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer nae ngamaf-anr panmaeq naeqlaf. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, maeqhu pawle-eu aryamq heu dawqtawvluf nawq aqlaf-anr anaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawqha navluf nuikhanr ya mae aqyuif nyir deuq arlawq. Heugar nae nar, aqda saqlaq lor gar bae aryamq bif ma de arlawq. Nymrcif aqda saqlaq lor lar-awr nae aqduimaf-anr maeqlar mae arlawq. Lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Mrcif-aq, ngar taef-aer maqmaeq ni, aqli heughaq-anr siqnya ma laq? Aqsur ghaq siqnya-iq. Aqyawf-euq tsawrmyanr nar aqli Saqgaer laer kur-a. Nar, aqyawf-anr ภูมิใจ nya, aqyawf-anr nuikhanr shir nya. Aqyawf, aqli nawr gar oe ngae yaerdawq khawf nymr oe ngae armyav khof khawf le laer. Khof khof. Nar nymq armyav khof khawf lar ma. 21 khof. Arkhof, haw ngae, 10 khof dzaeq-ir lof-aer taev dur nga arlawq. ไม่แก่ ไม่แก่. Nar, yaerdawq khawf nymr armyav khof jawr nga-awr nae deuq. 15 khof jawr nae, nar khoerjeq-aq de, darhar geuf-ir nae of lar, guirzaq geuf-ir nae of lar, aqyawf heulof haw nga laer, nuima yawmuiq dur nga laer, yaeqbawq-anr maqjanr ler-awq ghaq. Zaqdeuq caev dawq maqgaq ler nga laer, aqjeq laer aernaeq le nawq nae. วิดพื้น 100 ครั้ง laer aernaeq le. Aqyawf guirzaq dzaw-ir-euq lof-aer lawq. Nar khoerjeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae aqyawf-anr khawf guiqlanq huiqma laer aermawf-aq, haeq de khoerjeq aqyawf heugar jawr nae dzawjir-awr nae, heugar jawr nae dzawjir-eu deuq yamr tsoeq-a, ya of lar laer maqaer taq de. Aerkhawf ni Miqyaer aqyawf-anr maeq-awr nae, aqyawf Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr, Miqyaer guiqlanq-anr noeqmuiq-awr nae-euq tiqkhof maqdir-aq, haeqgar yaerdawq khawf nymr-anr caw mr ma laer aqyawf heulof-aer-awr nae, guirzaq maqgeuf-ir ngae nae aer-eu mae nar, tov lof-aer nga laer-aq, maqof lar nar tiqjeq maqaer, maqof lar paq laer noeqkhoeq-eu khoer of lar law hawr ngaq lafkhawf taef-aer nae hageuf naeq kar aqyawf lawq. Haleluya! Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq maqngeur nar nawr aqjeq laer noeq-aer nae cawba le le-eu. Aqjeq laer noeq nga aernar, ngar heugar yaqyaq ngae nae jawrle mirnae aqyawfmaf ngaq-anr kof khof nae cu naeqlaf-eu ngar mawhoq jawrjir nga keuvni cu naeqlaf mirnae, heugar yaerdawq khawf nymr mae guiqlanq khof mawf mir-a laer noeq nae tiqkhof of lar nae cawba lar ma lawr. Aqmeq. Nar, aqjox laf aqjox nya, maqof lar nmr ghaq hawr mir-a laer noeq lar-euq maqngeur-a laq? Maqnoeq-a jeq. Yawmuiq mae laq, yawmuiq mir-a laq? Nar aqjox beugar nya khoerjeq nawr, arhuba dzawzaq pyeuf ngae hawr nymq-aq gar mrcawq lof pyeuf-eu teu aqjox beugar nya. Beugar mae-awr lawr, aqjeq nga aernar, ngar dzawzaq pyeuf ngae nar, gar pirli-anr deuq aqyawfmaf ngamaf-anr bae laer hawle nar, aqyawfmaf maqmr nga laer taev noeq ma lawr. Aqjeq mirnae ngamaf-anr bae dawq ngaeqghae naeq-aer nae aqyawfmaf ngamaf-anr bae mr nar ngamaf taev mr saef lef mirnae lawr. Aqyawfmaf maqmr nga laer noeq ma lawr. Nar ngar heugar of lar nae heusiq tiqsiq nga ler kar nga lawr. Gar jawr ngae siqjawr ngaq nae noeqtaq-anr sar meuq-eu nya lawr. Heugar of lar nar, aqyawfmaf ghawq heugar banr lanq jawr nae mrluf nga laer siqlar mae lawr. Mrluf nga laq, mrluf mae-a lawq. Maernawr khoerjeq maqsiq nawq lof noeqlaeq-eu zaqdeuq jawr jeq nya tiqpov ya aernaeq-ir mya khoerjeq mrcawq-eu danzar dan naeq-a lawq. Nar, khoerjeq aqduimaf-anr ghaq bibif mawf-a lawr. Zaqguq deuq guirzaq geuf-ir-awq. Aqma aqda deuq khoerjeq darhar geuf-ir gar maqlavtsoeq nyi bi geuf-ir-awq laer haeq lawr. Aqli Saqgaer aqyawf ir-awr nae of lar-euq mirnae haeq nawr, nawq lof ghae-eu zaqguq deuq-anr aqjeq laer aernaeq mawf-awr, aqma aqda deuq-anr aqjeq laer aernaeq mawf nya. Ngar aernaeq mawf-eu jeq nar, yawqha yaq bae bigeuf-ir-awr aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nar, aqdirmaf nae noeqtaq-anr sar maqya-awr lawr. Heugar irkeuv janr nar, ngar-awq maqir siq khoer noeq ma. War, jawrnya mae-aq ler maqngeur nar aqjox ghae-a laer noeq ma-awr. Heugar TV lafkhoer dov nar beu tov tiqjeq ghae-a mir-awr arjeq naq nga laer lawr. Aer-awq ma mardir jawr-aer nya lar teu nar maqngeur-awr lawr. Aqdirmaf bae lavbif aqbir nav-aer lafkhoer maeqnaeq mae-awr lawr yawmaf. Nar laeq khoerjeq, aqcawq aer-eu beu baev khawf baev lar, okar khawf kar lar, taev khawf taev lar, miqbeu-eu nae khawf tanqlar laer aer-eu, aqjox-eu gar aer ngaq ngeur gar aer maeq laf. Maqngeur-awr. Teu nar maqgeuv-awq ghaq mir-a. Teu nar maqhawq lanr-awq argar jawr-aer nar aqyawfmaf maeqnaeq mae. Uqshawq tur gar nae yuf ngae keuv maeqnaeq keuv mae aqyawfmaf-awr. Teumirnae khoerjeq lawr, zaqdeuq aqdui nae maqdzaw par nya-euq maqmaeq par nya-euq teu heugar jawr-ir nar aer ma, zanrtaq khoftaq uqmov yawmuiq par yajawr mirnae lawr. Khoergar darhar geuf nar guirzaq geuf nar, khoerjeq aryaq uqmov yawmuiq par yajawr-eu beu lawr le-aq, ต้องเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา aqjox laf arnavni เคร่งครัด mae laf? Arnavni เคร่งครัด nga aernar, ngamaf arpaq nar 130 ghaq jae jawr-awr, yawqghaq nav oekeuv jir nae tiq ghaq maqoe ni jawr nar, khoerghaq oe gar nar yawqghaq nav tiqkawv lof-aer yabi jan jir mae. Tiq ghaq-euq yawlaeq baqdanae yawqghaq navluf yawlaeq laer sawr naeqlaf jeq. Teumirnae, heu maeqbawq gmr-anr nae yamr-eu teu aer ma, paeqzaq mazaq-aer yagm-eu jeq pyeuf nga arlawr. Teumirnae-euq, khoerjeq nar, nawr Miqyaer guiqlanq-anr noeqmuiq nga lawr le. Nawq-anr aqjox ghaq bif mawf nya teu nawr khoerjeq lawr, heukhof smq gar maqguv nya laf teu. Khoerjeq lawcaf-anr jawr-eu mirnae กาแฟ aqjeq heulof mr nar ghawqmyani za mae, pyur za mae gar jawr nar, pyur za-eu maqngeur-eu mirnae, maqsiq smq maqngeur ya laf? Ngaq arduq nar maqngeur nya-awr, aqjeq mirnae nar aqyawfmaf ngaq-anr heugar tiq khof nae-aq aryaq cawv-aer nya-aer maqnoeq nya nga nar lawr. Aqjeq mirnae nar aqyawfmaf ngaq-anr 14, 15 khof deuq cu nya nga keuv ngar heugar tiq khof lar nae cawba taef aqjox maqmr nya laer lawr. Aqmeq, aqmeq. Lafkhawf tiqpov tae khav le naeq sher arlawr de. Zawr muiq mya khoerjeq lawr. Khoerjeq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu tsawrhaq-aq Miqyaer guiqlanq parbi taef-a arlawr de. Teumirnae, khoerjeq haeq nawr guiqlanq bishar caw mawf nya. Khoerjeq aqma aqda deuq khoerlawr, darhar geuf-ir gar khanqlanr deuq jawr nar, teunav nar maqya khanqlanr ni, zaqguq deuq khawfni-eu darhar geuf-ir gar maqya khanqlanr ni laer aerma nawr nuima khoerjeq lawr, aqdui yawqghaq navluf de, aqdui ghaqler ghaq-euq taf nar, aqdui-euq daefzir-euq sarkir baoq anr-a, guiqlanq shardawq baoq anr-a, ghaq bif-eu dawq baoq anr-a. Ngar aqyawf lof-aer ghaq maqbif nya, ngar maqir maqjawr ir haw mirnae lawr. Aqde, khoerjeq lawr, nawr aqjeq-anr ghaqler nar, khoerjeq-anr ghaqler-euq khoer sarkir kamq nar, khoerjeq-anr deuvluf-eu tsawrhaq-anr cawba naeq nar. Teumirnae haeq mrciv aqli maqngeur nar, yawqjeq aqmaeq yawqjeq yawqpar aer ma laq? Maqpar aer ma laq? Aqli saqgaer nae guiqlanq bishar ma mae arlawr. Aqdawr nae khawf, aqdawr nae khawf. Daqmiqyaer-awr haeq guiqlanq mya nawr ngamaf-anr sheuqghae nae bosav naeqlaf. Haeq nar ngaq ha tiqnan sar tiqnan yadaef ngae tiqjawr nawr ngamaf-anr sheuq-eu sav naeq Miqyaer guiqlanq mya. Haeq nar gar jawr-eu aqda aqma deuq maqaer, aqyuif aqdov deuq maqaer haeq, aqyawfmaf aqyaf-anr haeq khanqlanr luf-eu maqngeur nar, darhar maqbi geuf-eu peuq khoer nawr aqyawfmaf nuima-anr lavdzae jir naf siq. Haeq aqyawfmaf nawq-anr dawqpaeq taq nae aqyawfmaf yawqha yaq-anr bi geuf ngae tiqjawr nawr sheuqghae bosav naeq laer nawq shar-eu jeq ma. Daq-awr haeq nar mrcif-aer haeq aqda lor naeq-aer yajawr dav ngae khawf nawr sheuqghae bosav naeq siq. Dawqtawv nawq-aq lafkhoer nae ma Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Mae aqli saqgaer lafkhawf tiqpov taev naeq ma ma. Guiqlanq ma li de. Baqbaq ka nar ghoer deuq baf naeq. Haleluya! De khoerjeq, zaqguq khawfni Miqyaer gaq-awr Miqyaer gar mrnya mae. Khoerjeq aqyuif aqtsu deuq maqawq yar, maqawq yar yamaeq mae. Khoerjeq nar, dzawpar-eu aersheq, maeqpar-eu, khoerjeq aqkar dawq, heudawq de, aqtaiq dawq วินัย laer aer nga lawr. มีวินัยในตัวเอง aernar, yawqha yawqha ya dzawpar nga. มีวินัยในตัวเอง aqgeu jeq nya-ir mawf nya, aqgeu jeq nyalar mawf nya laer yawqha yawqha มีวินัย nar yawqha yawqha dzawpar nar nyalar mae. Aqmeq. Nar nyiq dawq tiqdawq nar, maeqpar-eu nar ลงวินัย. Yawqha yawqha maqdzawpar nar ya ลงวินัย nga lawr. De, teumirnae yawqha yawqha maqdzawpar-eu tsawrhaq aqcawq nae yabi maeqpar mae aersheq. คนที่ไม่มีวินัยในตัวเอง ต้องถูกลงวินัยโดยผู้อื่น De, teumirnae aqcawq nae maqbi maeqpar ni-aer, aqcawq maeqpar gar maqya keuvle-aer, yawqha yawqha dzawpar nar muiqdzaeq mae. Aqmeq. Nar teumirnae aerma yawqha yawqha dzawpar, maeqpar-eu khoer-aq tiqpov nav diqdiq-aer yamaeq-eu beu, dawqkhav ngaeq-awr nae katir-awr nae, aerma za paq-aer ghae jeq maqbi zani, aerma maqza mawf-eu jeq biza, maqmr mawf-eu jeq bimr-eu khoer haeq khoer ลงวินัย arlawq maeqpar-eu gharduq. Teumirnae aqdui guiqlanq saflar paw jir de, guiqlanq saflar paw dzawpar-eu jeq bijav-awq. Miqyaer-euq dawq gui-eu, guiqlanq shar-eu, Kalizaq cawqcawq cawqcawq-eu, tserbymr tiqbymr damq khof-eu, arlawq, Miqyaer gar mr-eu, haeq heulof-aer-eu, guiqlanq saflar paw dzawpar-eu jeq yajav de. Yawqha yawqha ya dzawpar mae. Nar dzawpar-eu jeq maqjav nar, aqcawq hawngae sanqtif tif nga lawr. Heughaq heupaw maqlaejae-a ler, heupaw dzawgeuf paq-aer ghae jeq maqanr-a. Kalizaq geuf khawf laf-eu khawfni aer ma. Tsawrkhav teu tsawrkhof naeq-aer taef-aer lar mae laq? ความเป็นผู้ใหญ่มาพร้อมกับความมีเสมอไหม ไม่จำเป็น De, tsawrkhof khawvlar nga laer-aq, tsawrkhav maqkhav larni, aqner zaqnanq lof-aer pyeuf yamawr mae laq? Kalizaq Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu, Miqyaer maqgaq-eu, Miqyaer-euq garma-anr zifdan ni maqcan-eu teu, tsawrkhof lawnmr khawvlar nga. Aerkhawf guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav lar nga. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar ni-aq, dzawpar-eu jeq yajav mae. Teumirnae haeq aqduimaf heugar Miqyaer-euq dawq dzaw-eu heu khawfni dzawpar le-euq ma. Aqmeq. Arlawq, aqdui aqjeq hawmawr nar khoerjeq dzawgeuf-awr nae artiv gor larni gharduq arlawq. Iqnan bingaeq pov bingaeq lav-euq nyiq dawq jav le. Aqgeu geur dawq la? Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaqma laer, arlawq, tiqpov par-aer shir aqjeq laer? Dawq-eu jav ghaq mae de teu de. Nawr nuima nar-eu nuinar taqler taef-a. Ghawqshaq-aer ghae-eu jeq-anr ghaqler taef-a. Nawr ngaeq-eu taef-aer maqngeur-eu jan-eu jeq, aqdir aqmar jan-eu jeq pyeuf nar, ngar Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaqma. Haeq heu biga nuif-ir paq-aer ngaq pov byanni aerkhar lef ma arlawq danlar ma laq? Ngar tiq nyiq smr, ngar Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaqma. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaqma. Aqmeq. Tiq ghaq-iq maqgaq laer taqnoeq. Tiq ghaq-iq maqgaq, khoerghaq heughaq maqgaq laer aernya law hawrkhawf, Miqyaer nawq-anr gaq mae. Khoerghaq heughaq maqnoeq poeq maqnoeq muiq naeqlaf khawf, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-awr nae, Miqyaer nawq-anr noeqpoeq mae. Aqmeq. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu teulof-aer poeqdzaeq-eu jeq maqpar jav. Nawr aqsurghaq le laer narhaq lar ngae, yawqdawq yawq yawqjeq yawq nae taq aerkhof laer nanr maqaer. Ardanq bae-eu dawq nawq-eu khaqmae-anr nae, ngar Miqyaer-euq zaqma laer ngaeqdov laf. Aqmeq. Nawr aqsurghaq le? Nawr aqsurghaq le laer? Nawr aqsurghaq le laer? Aqmeq. De khoerjeq haeq heu jan-eu teu Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae janlar-eu mae arlawq. Jan-eu teu yawqha jan jan-aer jav nyani-euq, yawqha-anr yawqha yamaeq pov-a. Aqcawq maeq gar khawf narhaq taef-a. Aerkhawf aqgeu dzerdzaq-anr nae aqjeq laer jan mawf nya aernar, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer ngaeqpov ngaeqlaf laf. Teumirnae teudawq taqngaer de, Miqyaer nawq-anr zawr gaq-awr, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir duidui-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq zaq laer sawr taq-euq mae. Teumirnae ardanq bae-eu dawq-aq, nyiq dawq tiqdawq-aq, ngar yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr le. Tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, ngar yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr le. Aqmeq. Nawr aqjeq le? Iqbaxzaq le laq? Tsawrshawr ma laq? Tsawrshawr pyeuflar maeq de saflar paw. Aqjeq mirnae aernar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aqjeq laer aer-a laer, lafdzawr dzawr ma, lafdzawr dzawr ma de. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Ngar laer tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Ngar Yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Teu ngaq pov par aer ma arlawq. Bi ga nuif-ir lawr, ngaeq nya taef arlawq. Irnov tiqpov sawf naeqlaf de, nawq gardzer paw laer argu nyaef-awr nae de, tiqghaq tiqpov pov bi aer haw de teu nyiq dawq de. Ok, danlar ma laq? Ngar yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Ngar mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Ngar yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Ngar yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Ngar yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Aqmeq. Yawqjeq yawqma noeqtaq nya khawf teu nyiq dawq noeqtaq naeqlaf de. Khoerjeq irnov jeq maqngeur nar, aerma, aqgeu mqshaq nya. Yawawq mae-a laq? Yawawq mae, yawawq mae. Maqngeur nar paqlav dawq-anr nae noeqtaq-eu laq? Taq-aer dawq nae geufle laf maqngeur nar, aqkaq dawq-anr nae geuf ma arlawq. Aqkaq dawq myanrkhav awq-eu de. Heu nyiq dawq, dawq jav ghaq mae arlawq. Teumirnae, haeq nawr aqdir Miqyaer-euq zaq nar, teu aqdui jan-eu dawqpaeq duqpur pyeuf mae arlawq. Haeq mrjeq heu dmq nae dzaw ma de, heu dmq nae de, heu dmq yurdov laf. Kalizaq-eu daefzir laer, dzawdeuv 31, dzawdeuv 31 sanqbof myavpyawq 143-anr de. Aergar, Kalizaq-eu daefzir laer, heudmq de, heudmq. Kalizaq-eu daefzir laer, aer heudmq, dovlar nae. Sanqbof myavpyawq 143 arlawq. Dzawdeuv 31 de. Heudmq de. Aqmyani jav-eu mirnae, arlawq maqpov mawr coer nga arlawq. Heudmq de. Kalizaq-eu daefzir laer aer-eu heudmq de. Khoerjeq dzawdeuv 36 deuv jav, kof khof dzaw-awr nae ya dzaw jir-a arlawq. Haeqgar ABS smr smr khof dzaw-awr nae dzaw jir le laer nar, ABS kof dzaw ngae tiqjawr dawqtawvluf dzaw jir nya mae arlawq. Ok, pantsaq taq nga laq nawq-eu arcar armar hawsher. Tiqpov haw naeqlaf sher. Garkawv uqdzan aqjeq laer nga. Tsawrhaqzaq-eu maerjuir smr jeq aqjeq laer. Teu nuirhaq maqur ler minav-aer mrshawq ngar aer maqlawr arlawq. Maerjuir hawr-eu murjur aer sher. Ngar heu nyiq jeq tiqjeq-aq lafkhoer jav-awr tiqjeq-aq lafnyir jav laer aer ma. Aqgeu jeq-aq lafkhoer jav-euq. Maerjuir juir-eu jeq lafkhoer jav-eu tsaq mae de. Nar murjur jur-eu jeq-aq lafnyir pawnae lar. Teumirnae mrcif-aq heupov-aq de. Maerjuir smr jeq. Aqkar pov-aq bala kar nar siq-ar, murjur smr jeq garkawv dzaw ma de. Teumirnae mrcif-aq, maerjuir smr jeq garkawv dzaw ma arlawq. Tsawrhaqzaq-eu maerjuir smr jeq arlawq, maerjuir juir-eu nuikhanr jav-eu smr jeq jav nga laer. Ok, hawmawr jir maqlaq? Hawmawr jir maqlaq? Hawmawr jir nar, haeqgar Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 heu tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr. Nawmaf mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer taqdaef. Nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. De khoerjeq, Haeq heu 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiqkawv lof tiqpov par aer ma laf dzaw dzaw dzaw-aer, de arcar laf daeqtaeq taq-awr nae armar laf nae, tuitaeq laf, bafdav laf bafdir laf, bafdir laf-awr nae heu aer dzaw-awr nae, aer ma laer aer can ler de. Khoerjeq aqyawf dawq aqyawf dawqtsuif zawr muiq-aq lawr de. Danr ma laq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 jeq laer-a laer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae saflar kakhof-eu jeq za ma. Aerkhawf, daefjeq daefkawv lafnyir paw-aq, tiqpov taef-aer maqshawr lar jir-a de. Arlawr lawr-aer shawrlar, daefjeq daefkawv nuima taq-eu heu-aq, tsawrkhav khavlar-euq-aq haeq heu gar nae ir-eu mae. Arlawq, tsawrkhav khavlar-euq-aq maqshir tiqzir, arlawq, yawshawr saflar-anr yaghoe, Miqyaer-euq dawq yadzaw, Kalizaq yawkaq cawq cawq cawq-aer gar mrtaf mrtaf-aer guiqlanq saflar paw yahuiq yamanr lar. Arlawq, teumirnae, haeq gar aertaq-euq nar, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef jeq. Nuima bi lavshuif-awr nae, aqdui yawqhar yawqha nuima maq lavshuif nya. Miqyaer nae yabi lavshuif-aq, Miqyaer-euq dawq nae. Aqmeq. Yawshawr saflar nae, arlawq, hawr-eu aqdui-anr keuvle teurle-eu jeq nae haeq-eu gar, Kalizaq yawkaq cawq cawq-eu lafkhoer nae, arlawq, yabi lavshuif-aq khoerngae tiqjawr daefzir parlar-awr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq heu smq tiv jav nga. 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr. 30 bymr nar muiq-eu jeq, 60 bymr nar byan-eu jeq. Nar byan-eu jeq 100 bymr aer paq-aer ghae-eu, byan-eu taf-aer muiqdzaeq-eu jeq par jav nga. Aqjeq nga aernar, aqjeq-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq. Haeq teu, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer daef nar khoer-aq, mirtsaq khoertav byan-eu taef-aer maqngeur, mqtav mirkhanq-anr khawf, arlawq, byan-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Haeq gar lafov paw guiqghae ma de. Tsawrshawr maerjuir juir-awr geufmawf-eu jeq aer sher. Aqjeq laer? Tsawrhaqzaq, aqgeu laeq nga tiqkawv lof tiqkawv lof gui par ma tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq maerjuir juir-awr geufmawf-eu jeq tiqpov siq. Tsawrhaqzaq maerjuir juir-awr geufmawf-eu jeq guiqlanq ma de tiv. Aqjeq mirnae nawr maqmuiq-eu jeq-anr geufmawf-eu la? Nawr khoerjeq-anr nuikhanr jav-awr maerjuir juir-eu mirnae mae. Nawr maerjuir juir-eu jeq nawq-anr murjur jurlar-eu mae. Maerjuir juir-eu teu-aq, aqjeq nga laer aernar, aqdui shiqshaq nuikhanr jav-eu jeq. Tsawrhaqzaq-euq shiqshaq-eu nuikhanr, zaqguq-eu nuikhanr, geufmawf-eu jeq, durlar dovlar-eu jeq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ni-eu, arlawq, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daef, naef saqdaq bidaef mawf-eu lof-aer daef. Haeq teumirnae aqdui-euq lafkhoer maerjuir juir-eu jeq anr-eu gar aqdui siqnya ma. Aqgeu dzerdzaq-anr nae aqdui ghaq baq le, aqgeu jeq-anr maerjuir juir-eu nya laer. Yawawq awq-aer ya aer nar, pyurshuir myawqganq, aqbur aqli garkawv, huiqmawf manrmawf-eu baoq jav mawf-eu, pyurshuir burli baoq laer aer sher. Haeq heu maerjuir heu jav-eu heu za mawf-eu heu geufmawf-eu baoq nar beu ngaq nav jav ma. Ngar khar dzaq mawf-eu jeq dzaq, ngar khar mr mawf-eu jeq mr ma laer, khoerlof-aer lawr yawqha navni jav ma laer-eu jeq teu. De khoerjeq aqdui-euq maerjuir teu maqsiq ngar sharnoeq ngae-aq, aqgeu gar tsof-eu jeq-aq aer mae. Maerjuir teu kawqlanr tsof-eu jeq-aq laq? Baqnuima tsof-eu jeq-aq laq? Maerjuir, ngar noeq-aq kuvseuq lof-aer ghae-eu jeq-aq le yawngof ngof laer lawr lawq. Kuvseuq lof-aer ghae-eu khoer, aqdui-euq maerjuir khoer yawngof ngof-aer ghae-eu khoer, nar heu-aq lafkhoer paw anr laer uqshoe aer maqlawr lawq. Nar lafnyir paw jav-eu aqjeq aqjeq laer, murjur, murjur jir-euq naef saqdaq-eu murjur khoer jir kuvseuq nga. Ngaq juif ka-eu lof-a lawr. Teumirnae aqdui-euq lafkhoer anr-eu maerjuir-euq kuvseuq-anr, naef saqdaq-eu murjur-euq kuvseuq bi anrlaf ngae tiqjawr, aer khoer gheu paf-awr nae gheu-awr nae can nga lawr teu-a lawq. aqdui tsanrlar-eu, gheular-eu. Teumirnae yakhawq dawr haw-eu, yakhawq-eu maerjuir haeq gar tiqgar paw jav-eu jeq nga. Khawqlanr law maqsiq arlawq, maqngeur, khaqmae lof maqsar maqsar tiqjeq paq ghaenya laer aer gar dur-a le arlawq. Khaqjawf ni ghae mirnae, yakhawq yadawr nar yawshaw shaw lar laer haeq khoer maerjuir khoer mq haeq gar maeqlar tsof law maqsiq nya teuma arlawq. Jirbaq dawr haw-eu aer ma, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu maqja bu gar maqsar-eu haeq gar tiqgar paw maerjuir. Nar, haeq naef saqdaq murjur jurlar nga. Yakhawq dawr-eu tsawrhaq-anr yakhawq nae, jirbaq dawr-eu tsawrhaq-anr jirbaq nae, aqgeu dzerdzaq-anr ghaq baq nar, aqkhoer dzerdzaq-anr nae yur-awr nae murjur jurlar nae, aqyawf gheu pyawr lar nga. Naef saqdaq siqnya de, nawr ngar aqgeu jeq-anr maerjuir juirluf-a laer lawr. Aqdui maerjuir maqjuir-eu jeq-anr aqyawf murjur jurlar nae aqdui tawvler mae laq? Maqtawvler-a. Aqdui maerjuir maqanr-eu jeq-anr, maerjuir khoer yawdawr nar yawngof maqngof nar lawr, aqdui-anr maqgheu paflar nya. Aqmeq. Yawjeq majeq, ngaq-anr yakhawq tiqjawr-iq murjur maqjur lar nya. Ngar yakhawq maqdawr mirnae baef laf nya nga. Jirbaq khawf aer ma baef laf nya. Teumirnae, hae, aqgeu dzerdzaq-anr nae maerjuir maqanr nar, naef saqdaq murjur khoer gardanr maqtsoeq-a. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui yawqghaq navluf maerjuir anr mae. Maerjuir anr-eu khoer-anr yawqha siqnya-awr, Miqyaer siqnya uqtaf naef saqdaq siqnya-eu mirnae, naef saqdaq siqnya-awr nae aqdui-anr murjur jur tawvlarni aqyawf laejae luf mirnae aqdui yayanr. Haeq gar maeqhu paw maqgui-iq mirnae, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 13 nae 15-anr keuvni gui kar-eu. Arlawq yaerbof anr deuq yaerbof tiqkawv lof pan ma, yaerbof jaer cuiv pan dzaw ma arlawq de. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 13 nae 15-anr keuvni. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 13 nae 15-anr keuvni khoerjeq, sanqbof maqpyawq 679 de. Sanqbof maqpyawq 679-anr, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 13-anr nae 15-anr keuvni, aqdui maerjuir-euq garkawv hawr-eu murjur jur-eu garkawv, maerjuir-euq garkawv hawr murjur-euq garkawv heugar yagui mawr mae arlawq. Danlar maqlaq? Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 13 nae 15-anr keuvni sanqbof maqpyawq 679. Mawrjir nar, tiqkawv lof-aer gui ma de khoerjeq, heulof-aer khoerjeq maqmyanr kaq-anr tiqpov pan ma arlawq, pan dzaw taq gui gar jav nga laer. Sanqbof maqpyawq 679, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 13-anr nae 15-anr keuvni tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq na murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer ngaq-anr murjur jur-eu nga laer taq aer. Aqjeq mirnae aernar, yawdoer jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya-eu uqtaf, Miqyaer-aq tiq ghaq-anr-iq murjur maqjur-a. Aerkhawf, aqsurghaq maqkaq, murjur jur-eu gar yadaq-eu khoer-aq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima iqbax mr-awq laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima zaq jeuq-eu lof-aer jeuqler-awr, iqbax daefle-eu mae. Iqbax khoer huiqlov lar ngae, shir-eu jeq bidaef le-eu mae. Gaqkuiv keuv nar ghaq ma arlawq. Teumirnae, maerjuir-aq lafkhoer anr nae maerjuir juir nar, Miqyaer murjur jur mae laq? Miqyaer-aq murjur maqjur-a de. Murjur jur-eu aer-aq, jaqmyawf myawf-eu maershuir shuir-eu shuir tawvlar-eu cawq tawvlar-eu khoerjeq-aer pyeuf-a. Arlawq teumirnae, Miqyaer-aq murjur maqjur lar de. Shiqshaq heu mae murjur jur lar-eu, mirtsaq teu mae murjur jur lar-eu, naef saqdaq teu mae murjur jur lar-eu. Arlawq teumirnae, aqdui-anr murjur jur lar-eu khoer, murjur jur-eu baoq maqbi anrni gharduq, aqdui-euq maerjuir heu-anr yayaeq tsaev nga. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq Miqyaer-euq dawq heu micaer lof-aer dur mae laer aertaq-a de. Micaer lof-aer dur-awr nae, de, micaer lof-aer dur-awr nae aqdui-euq maerjuir-anr yaeqtsaev naeqlaf nga. Maerjuir-euq kuvseuq maqbi sheuqle ni. Aqmeq. Teumirnae yawqpov navluf oe ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq yagaq ngae tiqjawr, nuikhanr-eu ghaq, shiqshaq-eu maerjuir-euq baoq arcuiv teqle-awr, teq-ir duidui-awr, byov-ir duidui luf mae. Aqdui ghaqler duidui luf ma. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq heu aqdui-euq maerjuir-anr ghaqler-eu jeq maerjuir-anr nar, Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr. Nanr nae aqlaqyaq baf-awr nae can laer khoer aqjeq laer aermawf la aernar, haeq teu mae, maerjuir-anr tafsaef laer, shiqshaq-anr tafsaef laer aernar, aqdui maerjuir juir-eu jeq-anr tafsaef-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Ok, nyiq-anr gui ma nyiq-anr de, tsawrhaqzaq tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq myaqni-aq pyurshuir aqbur aqli garkawv huiq-awr hawr-eu huiq-awr manr-eu baoq heudeuq-anr nuikhanr jav-awr geufmawf-eu maerjuir juir-eu mae. Saqdaq heu-anr siqnya-eu mirnae, heudeuq-anr zmq-awr tsawrhaq-anr murjur jur-awr myawfluf shuirluf-eu mae. Teumirnae aqdui maerjuir smr jeq taef-aer ya aernar, ardanqbae jeq aqjeq nga laer, pyurshuir myawqganq javmawf-eu วัตถุนิยม arlawq. Nyiq jeq tiqjeq lawr, aqbur aqli garkawv arlawq เรื่องเพศ de. Nar smr jeq tiqjeq lawr, baoq, baoq nar naef-anr jan naef-anr lawr gar khawf aermawf arlawq. Nar tiqdzer dzaq aernar, yawqha-euq baoq nar yawqha navni javmawf-eu, ngar dzaq khawf ngaq nav jav, ngar dawr-eu aqsur ghaq pyur yur nae, tiq ghaq pyur yur nae maqdzaq-eu gar, yawqha pyur yur nae dawr-eu laer aerma, yawqha navni jav-eu haeq khoer arlawq, yawqha yawqha dawqpae taq-eu khoer arlawq. Teumirnae heu smr jeq maerjuir heu smr jeq anr nga arlawq. Teumirnae haeq khoerjeq lawr, pyurshuir taqpov laer Miqyaer maqaer-a de. Aerkhawf tanqpaq aqma mawrkawr maqya bipyeuf-ir nga lawr. Nar aqbur aqli garkawv Miqyaer miqzaq taqsheuq aer mae laq? Taqdanq dzaq-ir laer aer mae laq? Maqaer-a. Arlawq, Miqyaer-euq garma-anr tsaqni, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni mawrshar nar guiqlanq pyeuf-a arlawq. Hawr nae baoq aer ngae tiqjawr, naef-eu baoq maqngeur-eu, yawqha baoq maqngeur-eu, aqsurghaq baoq-anr yaghoe-aq, Miqyaer-euq baoq-anr ghofdaef lar-euq baoq-anr dunamis khoer lawr arlawq, yawmuiq jeq mr-eu dynamo baoq arlawq, yawdoer jeq-anr ghaqler-eu dynamite baoq, dunamis ghofdaef lar-euq baoq arlawq, Miqyaer-euq baoq. Ok, smr tiqkawv lof gui ma. Aqdui maqdzaq kuir-eu jeq-aq, aqdui maerjuir maqjuir-aer, aqdui maqya ler-eu aqbur aqli-aq, aqdui-anr murjur maqjur lar nya. Miqyaer nuima maqtsaq-eu gar geufmawf-eu zamawf-eu-aq, shiqshaq mirtsaq hawr-eu Saqdaq-euq murjur pyeuf-eu mae. De, shiqshaq mirtsaq hawr-eu Saqdaq aer sher. Smq sa laer ya lavpyeuf nya arlawq. Mirtsaq teu sa laer lavpyeuf nar, shiqshaq shaqjaev Saqdaq laer ya aer jeq nya arlawq. Haeq heu nga, aqdui-anr guirdeuv deuv larluf-eu shiqshaq mirtsaq shaqjaev hawr-eu Saqdaq aer sher. Ok. Shiqshaq aer nga haeq gar shaqjir bawkhov heugar aer-eu maqngeur-a de. Shiqshaq laer aer ngae tiqjawr tsawrhaqzaq geufmawf-eu nuikhanr nuilov nuidur nuilov heugar aermawf-a. Aqkhar dur khar noeq khar lov lof-aer daef nar, tsawrhaqzaq jeqzaq lof-aer dur-ir nya. Maqyanr nar lawr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqghoe, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan nar, hawr-eu mirtsaq laer aer ngae mirtsaq mirkhanq-anr aer mae laq? Maqngeur-a de. Mirtsaq laer aer ngae tiqjawr, mirtsaqzaq lof-aer daef-eu gar aermawf-a. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr laer aermawf-a. Teumirnae, mirtsaq laer aer ngae mirtsaq mirkhanq khoergar aermawf maqngeur-a. Nar naef Saqdaq aqdui siqnya ma. Teumirnae, shiqshaq mirtsaq hawr-eu naef Saqdaq aqdui-anr murjur jur larluf-eu mae. Aqdui, arlawq, naef oeq aer-eu lof-aer, naef Saqdaq aqdui aqgeu dzerdzaq-anr nae ghaq baq la laer siqnya-eu mirnae. Ok, oeq-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqdui yawqha-euq shiqshaq-anr nuikhanr lavshir-eu laer-aq, maq lavshir nya. Aerkhawf, tmq-awr daev-eu jeq Yeqsur Kali-euq lafkhoer povmawr nya-eu mae. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 6 jeq laer-a. Tsaq-awr dawr-eu jeq-anr maef-awr shuf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf yadzaq daev yadawr daev taef-a. Khoerjeq, tsawrhaqzaq shiqshaq khar noeq khar lov lof-aer, shiqshaq-euq nuikhanr lavshir nya mae laq? Maq lavshir nya. Yawdui maqbaw-a. Arlawq, aerkhawf ni, haeqgar saflar paw aqdui kakhof-eu jeq zama, Miqyaer-anr zama, saflar paw maef-eu jeq jav-awr nae, saflar paw dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-anr ghoe nar, aer ma, lafnyir paw khawf daeflar nya mae. Noeqtaq nya ma laq? Khoerjeq Sanqpaq Yeqsur Saqmaqliv ma-anr dzoer ngae, arlawq, ardanq bae ngae-aq, Saqmaqliv ma Sanqpaq Yeqsur-anr teunav nav maqnoeq poeq-a. Aqjeq ghae-eu, Yurdav tsawrhaq Saqmaqliv tsawrhaq-anr ircuf shardawr lar le laer. Khoerngae-aq, nawr ngar khoer heu laer zawr daeqpaf-awr nae, Yurdav tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq nar, Saqmaqliv tsawrhaq-anr zawr haw teq-a. Dawq maqngaeq cawq, cawq maqcawq taf, maqdzaq taf, maqir maqlar taf, arlawq. Nar, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu khoer, nawr ngar khoer heu laer maqtser pav ni, Saqmaqliv ma-anr ngaeqcawq-awr nae ircuf shardawr-aq, nar, Saqmaqliv ma maqbif mawf-a, maqngaeq cawq mawf-a, nawmaf ngamaf-anr haw teq lar-eu maqngeur ya laq laer noeq noeq-a lawr. Nar, Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, nawr ngar bif nya-eu ircuf yadawr lawnmr-a laer, nawr aqjeq yur nae khawf-eu aer le. Sanqpaq Yeqsur marmar ni ircuf khoer navmaqtser poeq-eu jeq, saflar paw-eu ircuf kakhof-eu jeq zagar nar, saqsaqlar ngae-aq, nawq khaqdzerzaq kur laf-ir-awq. Khaqdzerzaq maqjawr, maqjawr-eu aer khawf tsaq mae. Nymq-mr ngaq ghaq tiq ghaq teu khawf ni-euq nawq khaqdzerzaq maqngeur ya. Ghoer aqjox siqnya le laer, nawr-aq Meqsirya nga laer siqnya lar-awr nae, Yeqsur-aq Miqyaer nga, Meqsirya nga laer siqnya lar ngae tiqjawr, aqyawf meuq-eu lafkhoer caevkhof le-awr nae, ngaq nae yamawr-eu heughaq ngaq garkawv siqnya jir nga, Meqsirya jeq nga laer, aqyawf-euq baqdanae Saqmaqliv meuq-eu jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf Yeqsur jawrgar oedov-awr nae Yeqsur janlar laer aertaq-euq mae. Arlawq, arnavni muiq-eu sarkir nga zir parlar-euq mirnae, iqnan guiqlanq huiqma de khoerjeq aqyawf ghaq yawf Yeqsur Kali hageuf-awr nae daefzir aqjox muiqlar le laer sarkir aqyawf ghaq yawf yawnymr nymr, aryamq yawnymr nymr ghae-eu lafkhoer ya aer-eu khoer, ghawqmya ghaq ghaq zalar nya laer aer-a de guiqlanq huiqma. Saqmaqliv ma jir daefzir parlar-euq mae. Aqyawf-euq daefzir hawngae shafdawr-eu jeq mya. Shafdawr-eu jeq jav mirnae aqcawq uqshawq yawnaf-aer khawf le nar aqyawf-aq, lanqduq tiq ghaq maqjawr yar, jawrgar yayanr paw-a shafdawr, yanrkhaeq khav laer noeq mirnae-euq nanghanr nangav-anr oedov-awr nae shafdawr-eu jeq jav mirnae, daqga-eu jeq jav-eu mirnae, nar, aqyawf yawdaef daef-eu khoer, zaqyo li tiq ghaq taef-aer maqghaq nyiq ghaq smr ghaq oeq ghaq ngaq ghaq, aqyawf-euq nuima-anr tmq daef-eu jeq maqbif nya. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur tanqpuq-awr nae, aqyawf kakhof-eu jeq za-awr nae, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir nya lar-euq mae. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui khawf de, Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe ni, yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe nar, yawlof maqbaw-a, yawdui maqbaw-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir tanqpuq-eu nar, aqdui nuikhanr shir-eu jeq javlar mae. Shiqshaq nuikhanr maqjanr shir jir nya. Aerkhawf nuima nuikhanr shir-eu jeq povmawr-euq nar, shiqshaq nuikhanr maqshir-eu gar ghaqler mae. Aqmeq. Shiqshaq teu-aq nuikhanr shirni janrnaeq maqngeur, ya lavsaef-a. Ya lavshir-a, arlawq, ya tafsaef-a aer ma. Maerjuir teu nga, maerjuir teu nga shiqshaq, shiqshaq nuikhanr maq lavshir ni, shiqshaq-anr teu-anr ya lavsaef-a, maerjuir teu-anr ya lavsaef-a. Saqmaqliv ma khoerghaq ngar noeq-aq, khaqdzerzaq yawqghaq yawqyur ma laer nuima khoer maqpar jav. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr ya tanqpuq-eu mirnae. Aqmeq. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar kharmawr-eu jeq nawr jav-eu mae. Aqmeq. Nawr aqdir aqma Kali-anr za dzeur ma laq? Kali-anr za dzeur-eu nar, Nawr nuikhanr shir-eu jeq za mae de. Nawr nuikhanr shir-eu jeq za-euq nar, nawq-euq shiq-eu shaq-anr lavsaef nya mae. Shiqshaq nuikhanr shirni, shiqshaq nuikhanr mrbyan maqngeur-eu, shiqshaq-anr nuikhanr lavsaef nya hawr nae, Miqyaer-euq nuikhanr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqdui mrbyan nya lar ma. Aqmeq. Haeqgar lafov paw haw-ir ma de. Maqir minav-aer narhaq mawf nya. Nawr daef-eu laer dzaq-eu le laq? Maqngeur nar dzaq-eu laer daef-eu le laq? Yawqghaq nav-eu yadzaq mae arlawq. Tiqpov narhaq ma de. Nawr daef-eu laer dzaq-eu le laq? Maqngeur nar dzaq-eu laer daef-eu le laq? Aqjox beugar-eu nya. Aqjeq ghae-eu, dzaq-eu laer daef le laq? Maqngeur nar daef-eu laer dzaq le laq? Aqjeq laer? Daef-eu laer dzaq-eu. Ok, tsaq mir-a. Nar, tsaq mae, nar maqtsaq hmq beu, dzaq-eu laer daef-eu. Yawjeq majeq aqsurghaq mawrlar nya. Dzaq-eu laer daef-eu nga teu-aq laer lawr, aernya paq-aer aqsurghaq-anr noeqmawr lar nya. Yawjeq majeq, yapir dawrdzaw, yabar dawrdzaw, yakar-awr dawrdzaw-euq tsawrhaq, aqyawfmaf nuijeq noeq mae laq? Yawqha-euq daefzir muiqlarni noeq mae laq? Yawqha zawqjir garkawv sharnoeq mae laq? Pudae muiqlar jaqlarni sharnoeq mae laq? Aqcawq gharduq sharnoeq nya mae laq? Ma, khoer aer ma, yabar yadzaq, yakar-awr yadawr gar, yapir pyur yadawr gar, khoergar taef-aer noeqkeuv aqjox yadzaq la le. Dzaq maqjav nar, aqjeq khoeq-ir-awr, aqjeq anq-ir-awr nae, aqjeq yurdav-ir-awr lurlaf-ir nae dzaq-ir paq nga. Aer teu mae. De khoerjeq teumirnae, aer heu mae. Aqdui yawjeq majeq pyur teu daef-eu gharduq ya zmq ma laq? Maqngeur nar, pyur zani gharduq daef-eu le laq? Hae, ngar jan ma heugar oe-eu deuq-aq, tiqtiv ghaqler ma aqduimaf. Aqmeq. Tiqtiv ghaqler ma. Ngeur lawnmr-aq, zataq-eu jirjir-aer maqoe ghaq. Zataq-eu yajir uqtaf, zalar khaeq khawf maqza larni taq yaf-awr nae oe ngaq heu. Nar teumirnae, taqpeuq-eu taqcoer-eu, arlawq, Miqyaer-anr pov ma. Heu pyur navmaqtser poeq-eu jeq, pyur taf-aer poeqdzaeq-eu jeq, pyur taef-aer maqngeur-eu yawpoeq jeq jav laer aqdui noeq-eu mirnae heugar oe taq jawr-eu mae. Aqmeq. Nar teu mae, heu mae tsaq-eu Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 maqjeq laer aer-a laer, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. Aqmeq. Heu-aq Miqyaer-euq sarjax mae de. Aqdui-anr sarjax dzaqtaq-a. Aqyawf-anr jeqhu pov nar, aqyawf aqdui mawf-eu jeq bifnaeq ma, lanqnaeq ma laer. Aqmeq. Nawr jan, jan ma laq? Aqjeq laer? Teu nar nar maqjan lar, arlawq lawr jan myaq lar, jan ma laq? Aqmeq. Jan, jan, jan nar Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Arlawq, teumirnae daef-eu laer dzaq-eu le laq? Maqngeur nar dzaq-eu laer daef-eu le laq laer aernar, aqjeq laer aerkhof le laer? Daef-eu gharduq yadzaq mae arlawq. Aerkhawf, teumirnae daefnya ni yadzaq nar, maqkuir khawf dawq maqdov arlawq. Haleluya! Teumirnae heugar oe nar de, dzaq-eu maqkuir yar, yuf-eu maqmuiq yar, jawr-eu maqsar yar. Aerkhawf aqdui aqli saqgaer lof-aer saflar paw-eu guirzaq pyeuf-eu mirnae arcuiv ya or mae. Aqmeq. Arlawq khoerjeq aerma daefnya ni dzaq nar, teunav nav-aer nuikhanr maqshir lar, teunav nav-aer maqtmq lar, teunav nav-aer maqkuir lar-eu khawfni-eu, haegar nuikhanr shir ma. Aqmeq. Maqngeur nar, heudeuq-anr maqanr nga lawr, tiqpov nav anr nya arlawq khoerjeq, arcuiv dzaq-eu laer daef-eu deuq, kanjawr lof maqkuir nya-eu lof nya laer, arlawq de teumirnae aqdui maqyanr nar, daef-eu laer dzaq ma laer aer-eu khawfni maqyanr nar, dzaq-eu laer daef-eu lof-aer nuima heulof taqlar nya nya de. Teumirnae yayanr nga arlawq. Khoerjeq daef-eu laer dzaq-eu ma laer aer-eu lof-aer, yadzaq-awr nae daefnya jawrnya nar, heugar nuikhanr shir-awq, nuikhanr shir dzaw, nuikhanr shir nya-awq. Aqmeq. Nuikhanr shir dzaw ma aer sher. Aqmeq. Nuikhanr shir ma laer aernar, laqkhaq caer ma laer khawf aqyawf tiqdawq mae arlawr, aqkaq dawq beu arlawr. Teumirnae, khoerjeq lar aqdui daefnya jawrnya nar, haeqgar nuikhanr shir dzaw arlawr. Haeqgar maeqhu paw ir ma arlawr. Daef-eu laer dzaq-eu hawr-eu, dzaq-eu laer daef-eu nawr aqgeu jeq le laer aernar, daef-eu laer dzaq-eu ma laer mirnae yawmuiq myav tsaq myav. Haeq tiq kawr lawr gui ma. Tsawrhaqzaq daefnya ni yadzaq yadawr-eu mirnae, daef-eu laer dzaq-eu mae. Aerkhawf, daefnya ni gharduq dzaq-eu taef-aer maqghaq ni, ardzaeq dzaqdzeur dawrdzeur, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq dzaq-awr dawr ngae, dzaq-awr dawr-eu jeq-euq zaqkhav pyeuf-ir-awr nae, dzaq-eu laer daef-eu tsawrhaq pyeuf-ir-eu mae. Teumirnae yayanr nga arlawq. Daef-eu laer lawnmr-aq yadzaq nga. Daef-eu gharduq yadzaq nga. Aerkhawf, dzaq-eu laer daef-eu tsawrhaq maqya pyeuf-ir ni yayanr nga. Aerma, dzaq-eu maqkuir arlawq. Khoerjeq maqsiq, aqduimaf heugar jawr deuq maqanr arlawq. Ngar guiqlanq dawqmaeq ngae ghawqmyanrni maeq mirnae, heugar 12 lafkhoer laer haw-awr nae, tiqghaq nav jeq aer le le-awr aernar, jeq maqaer-a, jeq aer laf uqshoe aernar, maeqsaef shir mya laer aer-a laer. Khoer, tiqpeu dzaeq-ir taef de, teunav nar shir ler-a laf deuq. Khoer mae. Dzaq-eu laer, dzaq-eu laer daef-eu jawqghaer dovlar mya lafkhoer nymr. Aerma, 12 laf nar pawv laer yadzaq mae laer khoerlof noeqtaq-eu mirnae. Aerma, maqngeur lawnmr-aq, aqkhoer tiqnav tiqnaeq shir ler mae laf, teunav nar shir mae laf. Naqli tiq laf nar shir paq le tov nar, naqli tiq laf khawf maqshir-a de, tiqnan lawr nae. Tsawrhaq maqdzaq ni 40 nan jawr nya nga jeq. Aqjox-aer 40 nan jawr nya gar tiqpeu bya, daef dzae-ir taef maeqsaef shir mya laer teunav nar, baflar nya. Haeq teu nga, nuikhanr lawr. Khoerjeq bawma uqma nav mawrdo navmaqtser-aq nuima nga nuima. Nuikhanr maqshir-eu laqkhaq maqcaer-eu. Teumirnae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu laer aernar, yawqha nuima-anr ghaqler nar yawqha mawrdo-anr khawf ghaqler mae. Aqmeq. Khoermae yawqha nuima maqghaqler nar, yawqha mawrdo-anr maqghaqler nya, yawqha bawma-anr maqghaqler nya. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq teunav nar maqnanq de. Yawqghanr ma, yawdeur ma, tsaqtsaq ni yawqha nuima-anr ghaqler-awr nae yawqha-euq mawrdo-anr khawf ghaqler ma. Aqmeq. Nar teumirnae aerma, khoerjeq tsawrhaqzaq khar pyaeq maqpyaer pyaeq nar, smq yaw aqtsawr-a. Yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf. Aqjeq-a laer, aerkhawf aqdui Kali-euq guirzaq pyeuflar-euq mirnae, yawkuir teunav nav-aer maqya dzaq khawf dawqghof maqdov. Aqmeq. Yawsar teunav nav-aer maqsar-eu khawf dawqghof maqdov. Aqmeq. Yawkawr teunav nav-aer maqkawr-eu khawf maqtaeq nuikhanr shir nya ma. Aqmeq. Haeq heu ma khoerjeq aerni ghaq lof dur khawf aerni ghaq maqngeur de, aqdui ya dzaw-eu jeq pyeuf mae heu. Khoerjeq aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer aernar, khoerjeq yawqjawr navluf haq ha har ha uir uir jawrgar aer maqnga. Haeqba nuima lafkhoer zifdan ni ghae-awr nae, aerma, yawkuir jeq maqya dzaq nga laer-aq, yawsar teunav nav maqsar nga laer-aq, yawkawr teunav nav maqkawr, khar noeq-eu lof-aer maqlar nga laer-aq, ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar yawpoeq ma, Miqyaer ghawqshaq gaq mae, ngaq-anr maqbi maeqsaef naeqlaf-a. Tiqnav tiq maqngeur-eu, kuir tsawrmawr arcuiv dzaeq-ir nae-aq maqshir-a laer, laqkhaq caer nya-eu khoer lawr. Aqmeq. De teumirnae, de, aqdui daef-eu laer dzaq-eu khoer aqjeq maqya bipyeuf-ir-a laer, dzaq-eu laer daef-eu tsawrhaq maqya pyeuf-ir ni yayanr nga arlawq. Aergar lafov nyiq-anr tiqkawv lof gui ma. Dzaq-eu laer daef-eu aerngae, maqmuiq-eu dzaqnyawq dawryaef-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, nan-anr nae dzaqdzaq dzaq dawrdawr jawr-eu jeq, saqdeuq, yawcoer, shaqtsur, saqpir, hawq khawf, ardzaeq maqya bidzeur ni yayanr-eu mae. De khoerjeq, heugar de dzaqnya mae laer aer nga laer ghaqkhaer Pawrluv-a, ngar khardzaq khmq-eu jeq, kharmr khmq-eu jeq, gardanr tsoeq-eu laer maqngeur-a. Ngar kharmr khmq-eu jeq, khardzaq khmq khardawr khmq-eu jeq, ngaq-anr bihuiq bimr lar-eu laer maqngeur-a laer aertaq. Teumirnae haeq heu aqdui de khoerjeq ทางการแพทย์ aer nga lawr, jawrmuiq jawrshar dov-eu pawnae saqdeuf dzaq-eu heu jir yayan ngaq ardzaeq-aer maqdzaq taf ni lawr, mawrdo-anr maqmuiq. Nar saqcur khawf teu nar nar taq dzaq jeq yawkuir nya le-awr saqcur-a lawq. Arlawq lurkuv-awr nae heugar nawr maqya dzaq ya de. Saqpir saqdeuf naeq-aer laef laer dzaq arnav kuir siq nya. Aerkhawf ni, teu khawf ni-euq khaqmae-anr yaghaq ler nya nga, bawqma-anr yawsanr-anr yaghaq ler nya nga. Arlawq, ngaq-anr aqkaq danzar khof-anr cawv cawv-eu nya. Khoerjeq aqnyawq bawqkhof khoer lawr, uqyaer daef-aq nga laer ba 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 nya laer, ba kov-awr nae yawsaw nya laer aqyawf taef puiv teuf dzaq jir maeq jir-a. Aerma teumirnae, dzaq-eu jeq nae maqya, aqkaq-eu dzoeqdzaq dzaq byov ngaq sher dzaq-eu jeq nae arlawq. Cawv cawv-aer cawv cawv-aer nymq-anr hawkhof lef ngae-a aerma, aqyawf tiq ghaq taef aqkaqzaq aqkaq tsawrjeuq-eu dzoeqdzaq aqyawf taef dzaq byov ngaq deuq. Iqnan yawqha-euq daefzir-euq dzoeqdzaq, yawqha-euq zawqjir-euq dzoeqdzaq dzaq byovluf-eu jawr-a. Yapir dawr-eu, yabar dzaq-eu, yapir pyur teu baqdanae-euq zawqjir cawv-ir-eu. Arlawq teumirnae maqsiq, haeq khoerjeq yawqha paeqzaq tov-aer dzaqnyawq dawrnyawq jeq-aer nyawqler taq-euq tsawrhaq jawr nar maqshaf dawr ni-aq laf bafdir sher nymq yawnyir nymr laer ngar guiqlanq tiqpov sharnaeq mawfnya. Dzaqnyawq dawrnyawq-eu jawr nar, aqsurghaq laer maqnarhaq de aerlawq khawf jawr ma laq. Aqjawr-eu bafdir taq deuq bafdir taq-awr nae jawr. Haleluya, haleluya. Aqda Miqyaer-eu haeq gar nymq aqlaf bafdir taq-awr nae jawr-eu yawqha paeqzaq aqgeu jeq dzaqnyawq dawrnyawq-awr aqgeu jeq ยาเสพติด dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-eu zaqkhav geufluf lawr nar, Aqda-awr nawr ghawqshaq gaq-awr nae tiqdzer tsaq-anr nae aqyawf ha daef daef lar-euq dar-awr dar mawf-eu, khoer-eu gar dar tsaev mawf-eu, ghawq-awr ghawq tsaev mawf-eu nuima khoer bi anrlar-awr nae Aqda-awr nar haeq gar aqlaf bafdir taq-awr nae jawr aqyawf ghaq yawf khawf ni-eu ghawqshaq gaq-eu nuima anr nae guiqlanq shar caw naeq-awr ghaq bifnaeq laf-awr nya. Tiqnan-aq, nawr puirpyaeq gar, nawr bi ghaqler gar yamawr taef-a laer jan ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Teumirnae, dzaqnyawq dawrnyawq khoer tiqtiv khawf jav nga lawr. Teulof dzaqnyawq dawrnyawq-eu deuq-aq, daef-eu laer dzaq-eu mae laq? Maqngeur-a. Dzaq-eu laer daef-eu jeq pyeuf-ir-a. Dzaq-eu laer daef-eu khoer, daef-eu laer dzaq-eu tsawrhaq bipyeuf khof lar kar-eu. Aqmeq. Nar, dzaqnyawq dawrnyawq-eu deuq maqpar aer ma. Aerkhawf ni haeq gar, aqmawf-awr nae khoerjeq taq dzaq de, heujeq taq dzaq de laer aertaq-euq aqduimaf khawf ni yayanr nga lawr tsaqtsaq ni. Aer ma, saqdeuf maqaer, yawcoer maqaer, saqsur maqaer, heulof tsaqtsaq ni yayanr nga lawr. Mawf-awr ngaq-anr aer mae arlawq khoerjeq, aqcaf nawr-aq khoerjeq, ghanr haw-aq khar dzaq mawf-eu myavni dzaq-awq. Aerkhawf cif haw-aq, khoerjeq saqlaq laf maqngeur nar, heulof-aer dzaq maqngeur nar, hawq teunav nar maqdzaq khawf ghaq nga laer-a le. Caev ma heulof-a nga laer arlawq khoerjeq heulof maqmaeq-eu nar-aq, tiqnan 10 kilo laf laer can le. Aer ma, maqngeur nar-aq zaqpaq lof-aer tsur-ir nya lawr. Teumirnae yanr ma, khoerjeq aer ma, Coke tiqpawf-iq maqdawr laer nmr maqngeur. Aer ma, Pepsi teu lawr, tiqpov navnav dawr ma. Aerlawr hawrkhawf ni-eu, aer ma, teunav nav-aer nuikhanr maqjav ni. Arlawq nar, aer ma, saqsur khawf maqdzaq laer nmr maqngeur. Aerkhawf ni tsaqtsaq ni yanr, saqpir khawf ngeur, saqdeuf khawf ngeur de, mawf-awr aqjeq aer nga laer heu-aq mawrdo-anr muiqni gharduq lawr. Nar teumirnae, mawrdo-anr muiqni janrnya-eu teu khawf ni haeq ba, aqdui ghovshaw-eu lafkhoer aernaeq-euq, aqdui ghawqmyanrni daef-awr nae Miqyaer gar mr mawf mir-a. Aqmeq. Ok, smr gui ma. Smr-anr tiqkawv lof gui ma. Yakhawf tiq nyiq smr. Yakhawf dawr-eu hawr-eu jirbaq dawr-eu aqjox-aer maqmuiq-eu nga. Yawqha-euq mawrdo-anr deuq-awr aqcawq sanqtif tif-eu lof-aer, dzaqnya dawrnya-eu jeq khawf ardzaeq dzeur nar, yawqha-euq mawrdo-anr deuq-awr aqcawq sanqtif tif-eu mae. Teumirnae heu nyiq jeq jav nga. Yawqha mawrdo-anr coeq-awr deuq-awr aqcawq sanqtif tif duq pyeuf-eu arlawq. Teumirnae aqjeq ghae-eu yakhawf maqya dawr, yakhawf maqdawr nmr ghaq dzaeq-eu, jirbaq maqdawr nmr ghaq dzaeq-eu nga aernar, yawqha-euq mawrdo-anr maqmuiq-eu uqtaf, aqcawq sanqtif tif-eu jeq pyeuf nga arlawq. Miqyaer-euq zaq khawfni-eu aqlaeq, aqcawq-anr nae maqbeu gar ngaq-iq, aqcawq khar dzaq-eu jeq dzaq, aqcawq khar dawr-eu jeq dawr nga-iq laer aer-eu teu, nar sanqtif tif-eu heu nga. Yawkhav-aer yayanr paq-aer ghae jeq pyeuf-eu arlawq. Haeqgar 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 23 ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu gar tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Ngar yawqjeq navluf mrkhmq ma. Aerkhawf, yawqjeq navluf-aer gardanr tsoeq-eu maqngeur-a. Ngar yawqjeq navluf mrkhmq ma. Aerkhawf, yawqjeq navluf-aer bihuiq bimanr lar-eu maqngeur-a. Nar 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 31, tiq nyiq smr. Nawmaf dzaq-awr dawr-eu maqaer, aqjeq mr-eu maqkaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Ngaq-euq daefzir mirtsaq saqdaeq pyeuf-eu ma. Aqgar jawr-awr aqjeq mr-eu khawfni, saqcaq taf-eu saqdeuq ngar pyeuf-ir ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf-eu ma. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu ciqhuq ngar pyeuf-awr nawq-aer, aqcawq hawrgeu jawrgeu ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Daef teumirnae khoerjeq, yawqha-euq mawrdo-anr maqmuiq-eu taef-aer maqngeur, aqcawq sanqtif tif nga laer nar, aqdui yayanr mae de. Khoerjeq Lurkaf deuvma 17-anr tiqpov pan sher. Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 1 hawr 2 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqcawq sanqtif tif paq-aer daef-eu deuq mr-eu deuq-anr aqjox aertaq nga laer, arlawq, guvlar paq-aer aertaq de. Arlawq, Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 1 hawr 2, sanqbof pyawq 232. Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 1 hawr 2. Yaerbof-anr nae de, Jarlif-anr nae de. Mawr ma laq? Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 1 hawr 2, sanqbof pyawq, yaerbof sanqbof pyawq 232 nga. Mawr nar tiqkawv lof-aer gui ma. Arlawq, Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 1 hawr 2, tiq nyiq smr. Khoernar, Yeqsur zaqlanr deuq-anr heulof-aer paraer naeq-euq mae. Maeqhu paw sanqtif tif lar-eu jeq yamawr taef-a. Aerkhawf, aqcawq-anr sanqtif bitif ni mr-eu ghaq, ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Tsawrhaq khoerghaq zaq yawnyir heudeuq-euq lafkhoer tiq ghaq nav-anr bimr laeq-eu navmaqtser, aqyawf-euq kawqlanr lolaeq paftawf-awr, iqmalavshav-anr bafpuf-eu-aq, aqyawf-euq gharduq muiqdzaeq-eu mae. Aqcawq sanqtif tif paq-aer mr-eu tsawrhaq deuq-anr aqjeq jan laer aertaq nya. Lolaeq khoer nar, yawhuiq yawnyir beugar-eu jav nga lawr arlawq. Lolaeq yawhuiq khoerjeq saqloq tsir laeqdov khawf ngeur, aerma, arnuiv laeq pyaev-eu khawf ngeur arlawq. Khoerjeq laer lo daqjawr lof ghae-awr nae-euq bafdav taq-awr nae mawrner nae laq maqngeur nar, manqtanqlav nae laq laer bigheu nga jawq jawq-aer bican bilaeq-eu khoer zawr kan-a arlawq. Khoerjeq maqpaftawf nae bafpuf-ir nar aqjeq-aq, haer ir diqdiq nae nar caevbyov-iq nga teu arlawq. Maqngeur nar, parshir-euq law hawrkhawf ni aqjeq-aq, budov lar arlawq, maqhaw muiq nga lawr. Teumirnae yawdaef nar ir diqdiq-aer maqbi caevbyov nyani gharduq hawr-eu, shir-eu nar khawf maqbi budov larni bi gapuf ghae-awq laer aer nga. Aqcawq sanqtif tif paq-aer mr-eu daef-eu tsawrhaq. Teumirnae Yeqsur teunavni ngaeqkhav taq nga de. Aerma, aqcawq sanqtif tif paq-aer daef-eu. Teumirnae aqdui dzaq-awr dawr-eu daef-awr jawr-eu ngaeq-awr tmr-eu heu, ngaq-euq daefzir-anr nae aqcawq sanqtif tif paq-aer tiqjeq nav javlar laq laer tser mr-eu tsaq mae arlawq. Aqdui daefzir heu tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mirnae, aqdui-euq daefzir sanqtif tifpaq-aer maqya daef-a laer arlawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Oke, lafov paw irka ghae ma de. Aqbur aqli garkawv nawr yawshawr shawr-aer daefluf ma laq laer aer sher. De, aqbur aqli garkawv เรื่องเพศ. Iqnan-aq murjur jur-eu heu zawr javlar-awr nae zawr awq-eu zawr pae-eu zaqguq deuq-anr khanqlanr lar paq-aer ghae nga arlawq. Smartphone โทรศัพท์ aqjeq heulof kharngeur-eu nar daefjeq daefkawv-eu teu lawr. Arhu arnan lof-aer maqkhmq nyani-euq pyeuflar-eu mirnae, hae aqdui Miqyaer-euq zaqdeuq arlawq, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-awr nae yabeu gar peuq nga, yabeu gar nya nga arlawq. Aergar lafov paw gui ghae kar-eu tiqkawv lof gui ma. Dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu aqbur aqli-euq garkawv, arhu banae iqnan keuvni jaqmyawf myawf-eu saflar hawr-eu naef-eu dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf-awr, maeqbanq maeqlaeq-eu deuq jawr-eu mae. Aqyawfmaf miqzaq taqsheuq, smrmir taqir, khoerjeq heujeq maqdzaq khmq-a laer maeq-eu mae. Aqjox geuf paq nga. Paershuir deuq nae beu miqzaq taqsheuq jeq lawr. Arlawq, paershuir deuq-aq miqzaq maqya sheuq-a de. Aerma aqyawfmaf khoerjeq guiqlanq gar mrma laer nar. Nar, Muslim deuq nae beu miqzaq oeq ghaq baw nya taef-a jeq lawr. Maqhuiq maqnyir taef-aer maqngeur, maqtiv maqtawv khawf jawr nya taef-a laer. Aqjox geuf paq nga. Tiq ghaq maqjawr ni daef-eu laq? Maqngeur nar oeq ghaq yajawr-a laq? Haeq heu de, mirtsaq khoertav zanrsanrkhof zanrtaq khoftaq tser jeq yar jeq jav mae. Puq haw mawr haw-eu khawf, dzawr sawr-eu khawf, zanrtaq khoftaq khawf beugar. Aerkhawf aqdui Miqyaer-euq zaq-eu gharduq nar, Miqyaer-euq dawq heu ma. Aqdui jan-awr nae mrcaw-eu dawqpoeq duqpur pyeuf-eu. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq aqjox maeqnaeq laf, miqzaq sheuq smrmir ir-eu garkawv. Aqli tiq ghaq gharduq aqbur tiq ghaq, aqbur tiq ghaq gharduq aqli tiq ghaq laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Aer, khoergar nae banq-ir nar, khoergar nae ca-ir nar, khoergar nae kaq-ir nar, jaqmyawf pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq-anr maqkhar tsaq-eu jeq-aq jaqmyawf mae de. Miqyaer-euq dawq-anr maqkhar tsaq-eu jeq-aq jeq-a jeq laer. Jaqmyawf-anr jan le laf maqngeur nar, yawtsaq yawdawr jan le laf. Aqmeq. Jaqmyawf-anr taqtawv-ir de. Khoerjeq aqcawq-anr taqaer, uqshoe paershuir Muslim laer aer mya lawr. Aqcawq-anr taqaer, aqkaqzaq khawf dawqcar car gar yagaq mya-iq. Jirbaq dawr, maqnyir-aq yawpoeq-a. Maqnyir sheuqnya deuq yawnya, maqnyir geuf-ir-aq yawpoeq ghae-a laer shiqshaq-eu nuinoeq. Nuinoeq teu Miqyaer nae oe mae laq? Aqgar nae lar-euq tsaq. Shiqbuir lanma nae lar-euq nga. Teumirnae shiqbuir lanma nae lar-eu jeq-anr jan-eu tsawrhaq shiqbuir lanma-anr ya ir taef-a. Aerkhawf aqdui-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq jeq-anr jan mirnae Miqyaer jawrgar ya ghofler ma. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu ma. Aqdui mirkaq lo tsov ya tsov peuq-a de, teunav nar maqya nanq-a. Aqdui aqkaq danzar khoerghaq lof-aer arcuv yawnanq lawq-anr ngaq le arlawq, Miqyaer sanqbof bifnaeq ma laer aernaeq nya lar. Geuf taef-a geuf aerkhawf aqma da-anr narhaq ir la jeq. Arma khoerjeq lawr, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu jeq, Miqyaer-anr tsaq-eu jeq-aq, aqdui arcuiv noeqtsaev nya lar-awq. Aqmeq. Arcuiv mrdeur-awq mrghanr-awq, Miqyaer heulof-aer taq mae laer. Nar arnav nar laf ghaq-anr par tsaqler ngaq ghoe. Ngar jaev coer caev khoer ngar coev coev lar mae laer maqsiq nya-aer. Aqkaq puiv nar, yawner ner lar mae laer maqsiq nya. Jaqler maqbaw ni, jmq jmq jmq-aer lar nga le laer, aqgar cu huiq-ir ngaq ghoe. Aqkaqzaq-anr nae khar laf maqlaf-eu aqbi le-euq nya le aqdui-eu zaq. Aerkhawf heugar jawr-eu iqnan aqkaq danzar khoerlof maqpar nanq-aer khoerlof maqpar laf ma. Aqmeq. Narhaq khoer aqkaq dzoeqdzaq khawf ni aqyawf nae dzaq jir. Aqyawf taef puiv teuv dzaq jir-eu. Aerkhawf iqnan aqkaq danzar yawqha taef-aer maqpuiv teuv dzaq jir ni aqcawq-anr khawf maeqler ma. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq laer, aqlaeq khoerjeq tiq ghaq paq ngaq-anr aernaeq laf-euq, nawr nawq pu-anr nae, yawqha pu-anr nae yawshuif cawq-awr oe nya-euq aqsur tsawrhaq le laer tiqpov aernaeq laf jeq. Nawr armyav ghaq cawq lef nya-iq laer tiqpov tur naeq-aq sher, nawr tur nae, nawr tur nae, aqyawf nae oe ghaq aqsur sur ghaq le laer tiqpov tur naeq laf sher. Tur naeq laf, tur naeq laf, tur naeq laf, tur naeq laf. Hae, aqdui aqkaq danzar maqtaef nga de arlawq. Maqnanq nga, maqlaf nga, yawqha gharduq taef-aer maqshar noeq nga. Lafkhawf taef khavlef naeq kar-eu arlawq. De, de, nar, nawmaf, aqyawf nawmaf-anr cawq lof, nawmaf jir aqcawq-anr ya cawq laf ler-a de. Guiqlanq huiqma nuir nya taef arlawq. Nar yawqghaq yawq lar aqsur ghaq. Tur naeq laf, tur naeq laf, nawr aqsur ghaq-anr cawq-aer oe. Aqgeu-aq, aqyawf nae, aqyawf nae aqsur ghaq tur naeq sher. Yawmuiq nga, yawmuiq nga, lafkhawf taev naeq sher, lafkhawf taev naeq sher. Guiqlanq ma de, aqgeu pu naeq laf. เหมืองแร่ ngeur mae, ngeur-euq mawrlar nga-euq nymr pav siq lar nga. ได้ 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 Nar uqshoe, aqduimaf, nawr aqsur ghaq cawq-aer oe laer, aqsur ghaq cawq-aer oe le laer. Awr, tur sher, tur sher. Ok. Ghaq laer laq. Ok, ได้ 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 Zawr muiq nga, zawr muiq nga, lafkhawf taev naeq ma mae de. Ok, ได้ ได้ Nawr aqsur ghaq bo. Barnawv siq kov tiqpov tur naeq laf sher. Barnawv yawshuif oe ghaq. Haleluya, haleluya, haleluya. Or, nar barnawv oe-euq yawqghaq navluf tur naeq laf sher. Barnawv-ir nae oe-euq deuq yawqghaq navluf, barnawv-ir jawr-eu deuq yawqghaq navluf, barnawv sawq-ir siq. Hae tiq mur lafkhoer taef-aer nawmaf armyav ghaq byan nga laer-eu 19 ghaq jer. Kalizaq armur tiq mur taef-aer de. Miqyaer gar mr-eu laer ghae lar luf nga. Aqmeq. Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a de. Teumirnae zawr poeq zawr lanq mae. Hae aqduimaf tiqkawv lof gmr-awr nae Miqyaer-anr tanqshar kar-eu, Miqyaer-anr pov kar-eu. Aqmeq. Hae gar barnawv sawq-ir siq Kalizaq armur lafkhawf taev kar lef naeq sher de. Ok, ok. Nawmaf lafkhoer khawf muiq-awr shawr-eu myavnav nav-eu jeq aer sher. Arcuiv bi anr lar lawq de. Aerma, ngaq armur khawf khoerlof-aer bi myaq larni laer lawr. เป็นความ arlawq ความอิจฉาบริสุทธิ์ อยากจะเป็นเหมือน อยากจะให้เป็นเหมือน arlawq. Teumirnae, hae aqdui iqnan-eu aqkaq danzar maqpar danq ma. Teunav nav maqpar laf ma. Yawqha gharduq taef-aer maqpar sharnoeq ma. Aqmeq. De teumirnae, hae heu aqdui maeqhu pawle ngae tiqjawr aqdui laejae kar-eu arlawq. Nar, arma miqzaq taqsheuq taqdzaq taqdawr-aer nar, tiqzanr nar nav yawjeq maqjeq, Muslim nar aqzaf taqdzaq aer-a. Hindu nar mawrner taqdzaq aer-a. Yacan tae mae laq? Aqzaf jir yawkuir mya lawq. Mawrner jir khawf yawkuir mya lawq. Miqyaer-anr jaceuq-eu dzaq nar dzaqnya taef-a. Aerkhawf ni ardzaeq maqya dzaq dzeur nga arlawq. Khoer dzaq-eu gharduq taef-aer maqya daef-eu nga arlawq. Tsaqtsaq ni, aerma mawrdo-anr muiqni gardanr tsoeqni dzaq nar. Teumirnae, hae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui Miqyaer-euq zaq teunav nav-aer nyaefsuf nyaefsaef-awr nae, maqluv maqlav nyani, laqkhaq caer-eu jeq maqjav ni khoerlof maqjanr naeqlaf Miqyaer. Aqmeq. Aerkhawf tiqdzer dzaq-anr ya aer nar beu aqdui jir maqyanr ni-aer maqya ghae nga lawr. Khar noeq khar lov lof-aer shiqshaq khar noeq khar lov lof-aer khar dzaq mawf-eu khar dzaq coer-eu, aerma dzaqtuiv dawrtuiv maqbaw ni, aerma aqkhoer lof jir maqya ghae ni-euq aqcawq-anr yawshaef byani. Yawjeq maqjeq ngar aercawq jawrle India mirkhanq-anr jawrler-euq khoer, aqyawf mawrner shaqjir maqdzaq laer heulof-aer, heuba jawrler ngae, aqcawq sanqtif maqbi tif mawf nya laer aqyawf jir zanr tafler-awr nae maqngeur, aqcawq sanqtif maqbi tif ni aqyawf mawrner shaqjir maqdzaq laer heulof-aer aer-aq nar, aqduimaf aqyawf lof ya ghae mae laq yawqghaq navluf-aer? Maqya ghae-a. Miqyaer aqyawf-anr khoerlof-aer kur-eu mirnae aqyawf heulof janr ma laer aqyawf aqmuiq-eu sarkir pyeuf mawf nya laer aqyawf heulof-aer aer-a arlawq. Teumirnae aqdui yayanr mae. Nar aqbur aqli garkawv Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq khoerjeq aqbur aqli garkawv เรื่องเพศเป็นของประทาน yawmuiq yawshawr jeq pyeuf mae de. Aerkhawf maqya zmq laeq nga lawr. Mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqya mr, naef saqdaq murjur jur lar-eu lof-aer maqya cantae ghae, yawqha shiqshaq khar noeq khar lov lof-aer maqngeur, Miqyaer maeqnaeq laf-eu lof-aer aqbur aqli miqsawr yozaq-eu yawkaq nuikhanr bishir laqkhaq bicaer oermr bar-eu laer aer-eu-aq, tiq ghaq tirghaq bibar gha-eu gharduq lafsawq pyeuf mae de. Zawr poeq-eu zawr muiq-eu jeq teunav nav-aer shafdawr teunav nav-aer aerma jeq maqngeur. Aerlaw hawrkhawf yayanr-eu jeq-aq, de khoerjeq ngaq-anr noeqmawr nya laqbui mirkhanq-anr nae tiqdeuq oe-aq nar saqlaq tiq ghaq-anr zawr tov-ir nya aer-aq. saqlaq khoerghaq-anr aqjeq mirnae teunav nar tov-ir nya laer aernar, aqbur aqli garkawv sawq ngaer sawq ngar lof-aer, aqjaf jaf-eu aerni ghav-eu lof-aer khoerlof-aer ngaeq-eu mirnae, zawr tov-ir nya laer maqnarhaq muiq-a laf. Teumirnae yayanr mae de. Khoerjeq aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae heu garkawv-anr tafler nae aqmuiq muiq-eu jeq maqngeur-a aer sher. Khoerjeq lawr maeq ngae lawnmr-aq, yamaeq nga lawr, yangaeq dov nga lawr, aerlawr hawrkhawf ni aqjaf jaf nir ghav-eu aerni ghav-eu jeq maqngeur-a. Arlawq Miqyaer nae bif-eu zawr poeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni-eu maqza zmq jawf ni maqza zmq cawv ni yayanr nga arlawq. Ok, haeqgar nyiq-anr tiqkawv lof gui ma. Zaqlanr deuq maqsheuq danqdzaq ni jawr-eu muiqdzaeq-eu jeq nga laer aer-eu mae. Yeqsur aerkhof-eu, Tsawrhaqzaq daefle ngae nae miqtsuif pyeuf-eu tsawrhaq khawf jawr-awr, tsawrhaq nae shawf-eu khawf jawr-eu uqtaf, mqtav mirkhanq-eu gharduq maqsheuq-eu khawf jawr-eu mae. Dawq heudawq-anr aqsurghaq hageuf coer nya laer hageuf-awq. Pawrluv aer-eu, Banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq javluf-eu mirnae, zaqyo aqli yawqghaq navluf miqzaq sheuq-awr, zaqmiq aqbur yawqghaq navluf khawf khaqdzerzaq baw-eu tsaq mae. Miqyaer dawqmaeq naeqlaf-eu lof nar, aqli khawf miqzaq sheuq, zaqmiq aqbur khawf smrmir ir-eu tsaq taef-a laer maeqnaeq laf-euq mae. Aqbur aqli garkawv-anr nae, de, aqli khawf yayanr, aqbur khawf yayanr mae. De, heu garkawv-anr tafler nar, shiqshaq-anr pyaeqjuq-awr, pyaeqka nar lawr pyaeqjuq nar, aqbur taef-aer maqmuiq, aqli taef-aer maqdoer-a. De, aqgar Saqmaqliv ma khoerghaq aqyawf khawf ni-euq aer ma dzeurlaf ngae daefjawf daefcawv-euq lof-aer, iqnan aer gar yagaq aqbur deuq khawf ni-euq aqli deuq tav-aer maqbeu garni, aer ma daefjawf daefcawv-eu teu lawr murjur jur-eu jeq jav-eu mirnae, teumirnae yayanr mae de. Aqli khawf yayanr, aqbur khawf yayanr, aqbur mar ngar dzaeq par yayanr dzaeq nga lawr arlawq. Heu cawv ir-eu aer ma aqjeq, aer ma awqdzaeq-eu mirnae, aer ma daqgar ir-eu aqjeq khawf awqdzaeq-eu mirnae yayanr dzaeq nar, aer ma aqli deuq yaeqbawq-aer maqya ghae-a arlawq. Heu hmq de, heugar jawr-eu zaqdeuq-anr aernaeq le nga. Aqbur deuq zaqdeuq aer ma tiqghaq nav laer toeqciv lar nar, gur, taq hageuf, maqhageuf, maqbi toeqciv laer aer ma. De, heu yayanr aqdui tsawrhaq-anr yamaeq nga nar, aqbur deuq รักเนื้อสงวนตัว arlawq khoerjeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-eu gharduq nar maqsiq. Nawmaf hawngae yamawr mae laf khoerjeq ngar, miqzaq maqsheuq ni daef ma, maqdanqdzaq-ir ni heulof daefsaef ma laer aer-eu tsawrhaq yamawr mae laf. Jawrlar luf-eu jeq-a le arlawq. Maqsiq aqjeq mirnae maqsiq. Khof-awr ghawq gar hawmawr nae guv ir mirnae lawq maqsiq arlawq. Miqyaer caer mae. Aqjeq mirnae jeq-aq, mai tiqpov baf naeq sher. คิดว่าอะไรเป็นสาเหตุ Aqnar aqkaq dawq nae aernya ma laf, aqkaq dawq. Aqjeq mirnae cawq maqyur baw-eu jeq nga. Khoer aqyawfmaf nar, jeqhu jeqnan aqyuif aqtsu deuq lor laer, jeqhu jeqter mr dzaq-aer deuq khoerghawq ghawq jawrgar bae, heulof pyeuf lor laer maqngeur nar saqpar bae lam lawr. Gardanq nga jir jawr-eu deuq heulof lof ghae-eu khoer yamawr ngaejawr, khoer maqmr dzaq-ir peuq, maqlaq peuq laer tov-awq jawr nga. Khoerjeq khof-awr ghawq gar ya hawmawr ngae tiqjawr khoerkhawf aer ma laq. Nar, nymr aqyaer huiq-eu nar, ardeuq aqbur navli teu yawqha yawqha maqmr luiv nya, pyurshuir maqjav, myawq myawqganq maqjav nya laer, maqsheuq nya nya laer lof noeq-eu deuq myaqlar nga lawr nymr lawr. ความเครียดทางเศรษฐกิจ arlawq aqjox-aer zaq, aer ma aqjox-aer daefdzaq-eu laer, yawqghaq arhu arnan lof-aer zawqjir teq-eu zaqciq zaqcu mr-eu maqawq pyeuf-ir nga arlawq. Teu yamawr nga. Nar khoerjeq haegar aertaq nar, Yeqsur aertaq-euq gar nae arcuiv dzaeq-eu jeq lof ghae nya. Heugar Yeqsur aertaq-euq nar tiqdeuq navnav daefle ngae nae daef-anr le-euq, tiqdeuq navnav shawf-awr shawf-eu heu, shafdawq zanrdawq nga lawr, khoerjeq kamq ti teudeuq lawr lawr. Nar tiqdeuq navnav Miqyaer gar mr-eu laer maqsheuq danqdzaq ni, maqdanqdzaq-ir ni jawr ma laer aer-eu, khoerjeq ghanrcae hmq shawf-eu teu hmq nar teu navnav maqpar yamawr paq. Arhu arnan nar, yawjeq maqjeq ngar pafkiq-anr le, khoerjeq kamq ti deuq shawf-eu tsawrhaq jawr deuq, aryar aryar ghaq, aryar aryar ghaq, aqli deuq de nar teumirnae, kaqteu-ir lof khawf pyeuf-ir pyeuf-ir-eu khoer ngae nae jawr-eu khoer nar, teu khawf nymq-ar teu navnav maqpar yamawr nar, daef ngae nae daef-anr le-euq deuq jir yamawr law maqsiq. Yamawr mae laq? Maqsiq, nawr aqyawf noeq nya. Teugar ngar jawr coer nar, ghawqmyani laer maqngeur-a. Aerkhawf ni aqgeu gui coer laer. Teu son, har jeq lawr, ทางแม่ฟ้าหลวงกับแม่สายนี่จะไม่ค่อยมีครับ Aerkhawf ni heulof-aer deuq ur mae ur aerkhawf ni ไม่ค่อยออกอาการ Guiqlanq ma maer de lafkhawf tiqpov taev naeq ma arlawr de. Nar teumirnae, daef ngae nae daef-anr le-euq deuq khawf jawr. Nar khoerjeq uqshoe aerlof-aer kamq ti nar khoerjeq bof lafkhoer khawf yamawr mae de khoerjeq, Eqtiqorpir tsawrhuiq tsawrma khoerghaq lawr, Pirlirpuv nae guiqlanq dawq, dawqtsuif puirnaeq-awr nae bartirsaq mrnaeq-euq khoerghaq khawf ni-eu aer ma. Nar, haeq Miqyaer-euq gharduq miqzaq maqsheuq ni Miqyaer-euq gar mr ma laer nar, ghaqkhaer Pawrluv-eu daefzir nae byacaevni mawrlar mae arlawq. Iqnan tiqghaq navnav heulof-aer yamawr lawq maqsiq. Ngar, Miqyaer gar mr-eu laer miqzaq maqsheuq, Miqyaer gar mr-eu gharduq maqdanqdzaq-ir laer aer-eu tsawrhaq jawr mae laq? Parlar nar, tiqghaq navnav yamawr maqnga, aqde jawr mae. De aer ma khoerjeq, yawqha taef nar, aqmyan ir, aqgar ir, aqjox ir-eu khoer khawf ni-eu, irkanr paw maqya khanqlanr. Irkanr paw yawqha paeqzaq-anr khanqlanr teu-aq yawdoer maqngeur-a de. Ghaqkhaer Pawrluv maeqnaeq-eu nar, zaqmiqzaq deuq-aq yawqha khaqdzerzaq-anr ya khanqlanr mae. Khaqdzerzaq khawf yawqha miqzaq-anr gharduq ya sharnoeq mae. Aer khanqlanr aer beu maqmuiq dzerdzaq-anr maqngeur lawr. Ya sharnoeq mae, ya janr tsaq naeq mae laer aertaq. Arlawq bawqdzaq-awr nae, nuima tsaq-awr nae, tiqkawv lof-aer ghovshaw-awr nae maqngeur nar, aer ma, zawqjir khawf pavlar pyavlar-eu jeq pyeuf-eu mirnae yawjeq majeq, tserbymr tiqbymr damq khof-eu khawf muiq-a. Aer ma, guiqlanq gar mr-eu aryamq arnavni bif-eu aqgeu dzerdzaq-anr aqjox-aer aqmyan yamr la laer aer-eu teu khawf ni-eu, arza za-aer bawqdzaq-eu lafkhoer nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, ghovshaw-eu lafkhoer nae mr-eu ghaq dzaeq mae de. Maqngeur nar, yawmuiq mae laer taef-aer ardzaeq-aer mr deur ardzaeq-aer mr ghanr nar, nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuflar-euq mirnae, aqkhoer gheu pyav gheu shav nar, yawqghaq arnavluf deuq nga lawr, coeqlar nga lawr de. Teumirnae, heu aer ma, Miqyaer nuima tsaq-eu nar aer ma, murjur jur-eu jeq nae maqbi ghaqlar ni gharduq, miqzaq sheuq smrmir ir-eu teu murjur-anr khmq-eu jeq khawf pyeuf mae arlawq. Tiq ghaq tirghaq bi bar gha-eu, tiq ghaq tirghaq nuikhanr bishir gharduq laer Miqyaer dawqmaeq naeqlaf-euq mae arlawq. Aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae teumirnae, aqdui khoerjeq murjur jurlar gar maqghaqler nya laer nar, yawqha taef-aer jawr-eu mar ngar dzaeq maqgeuf nya nga lawr. Nar tiqdzerdzaq par-aer aernar, teu-euq garkawv-anr tafler nae taef-aer laer yawqjeq yawq-anr maqshar noeq ni khawf maqgeuf nya laer arlawq. Oke, kawr saq-anr tiqkawv lof gui ma. Smr-anr, aqbur hawr-eu aqli oermr bardzaq-eu heu-aq, Miqyaer nae bae-awr tsawrhaqzaq-anr bif-eu lafsawq tiqjeq mae. Aerkhawf, shiqshaq mirtsaq hawr-eu saqdaq-eu murjur baqdanae zmq jawf zmq cawv luf-eu mae. Pawrluv aer-eu, Banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Tsawrhaqzaq nae kharmr-euq iqbax-aq, mawrdo-euq lafnyir paw mr-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu-aq, yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Zaqmiq aqbur-anr haw-awr banq mawf joe mawf-eu nuima anr-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nuima-euq lafkhoer zaqmiq aqbur khoerghaq naeq-aer banq-awr joe ghaq-euq mae. De tsawrhaq shawr-eu-aq, Miqyaer-euq myavkhaeq nuinoeq shawr-eu navtaf-aer maqshawr dzaeq nya. Nawr Miqyaer-euq maeqshi arnavni shawr-eu tsawrhaq pyeufle aernar, aqcawq-anr yawshawr ma laer aernaeq-eu khoernav maqtser-aq, Miqyaer nawq-eu nuinoeq-anr hawmawr ngae, nawq-eu nuinoeq arnavni shawrla laer. Teumirnae, de khoerjeq saflar shawrlar jir ma. Aerkhawf nuinoeq-aq jawf-ir nya nya. Aqmeq. Teumirnae haeq heu yasiq nya, saflar shawrlar jir ma. Aerkhawf nuinoeq nuima daefjeq daefkawv heu lavjawf nya nya, jawf-ir nya nya. Teumirnae saflar shawrlar-euq lof-aer ngaq-euq nuinoeq nuima khawf bi shawrlar ma. Ngaq-euq daefjeq daefkawv khawf bi shawrlar ma laer haeq ghoe-aer, aqtsawr shawr mirnae, tsawrshawr-euq saev saev jeuf nar, aqjox yaghae-aq, yawshawr shawr-aer yadaef mae. Khaqlaq-eu zaq khaqlaq, khaqzuiq zaq khaqzuiq. Jur-eu arbawr aqjeq arsiq siqle tsaq. Jur-eu arsiq. Tsawrshawr pyeuf nar, tsawrshawr-euq arsiq yabi siqle-a. Aqmeq. Nar tsawrshawr-eu arsiq nar nuinoeq yawshawr nae bae mae de. Nuinoeq shawr nar, khoer nuinoeq khar shawr-eu navni nawq-eu daefzir shawrluf mae. Nawq-eu nuinoeq maqshawr ni pyeuf-ir nar, nawq-eu daefzir khoer maqshawr ni pyeuf-ir-a. Saflar lawnmr-aq shawr mae de. Saflar lawnmr-aq mqtav mirkhanq-anr yale mae. Aerlaw hawrkhawf, daefzir maqshawr-eu baqdanae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, guiqlanq maqza nya. Guiqlanq maqza nya aer-aq, laqkhaq caer-eu jeq, yawmuiq jeq, Miqyaer ghoer mr-eu jeq maqza nya. Nar mqtav mirkhanq-anr khawf mrpoeq lafsawq maqza nya. Zaqpaq-aer ghae jeq maqza nya. Mrpoeq lafsawq teq-ir nga lawr. Miqyaer aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq bif ma laer noeqtaq-eu khoer lafsawq teq-ir nga. Teumirnae, aqjeq ghae-eu khoerjeq saflar kakhof-eu jeq za-eu khoer-aq, mqtav mirkhanq-anr yajawr le mae. Nar yawshawr shawr-aer daef-eu yawmuiq jeq mr-eu teu-aq, mqtav mirkhanq-anr mrpoeq lafsawq za mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui yawmuiq jeq mr-eu yawf ngaef maqpyeuf-a. Nar yawdoer jeq mr-eu jir mrpoeq baw nga. Aerma, zaqpaq ghae jeq maqza. Nar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqdui-anr coeqlar deuqlar-eu jeq keuvle nya nga arlawq. Aergar maeqhu paw par gui-aer ma de. Tiqkhaeq tur kar-eu arlawq. Nuir-eu myanlar-euq mirnae, nuir-eu myanlar-euq mirnae, sanqbof pyawq 145 de. Nawr artiv gorler-awr Miqyaer lof-aer pyeufmawf-eu le laq. Tiqpov aer siq tiqkawv lof-aer. Ngar maeqhu paw maqgui minav-aer tiqdawq narhaq nya. Khoerjeq Miqyaer lof-aer pyeuf-eu, Miqyaer lof-aer dur-eu hawr-eu, Miqyaer-euq shaevdzeuf zalarni laejae-eu durler mae laq? Durler mae laq? Aqdui Kalizaq aqgeu hmq yageuf la? Miqyaer lof-aer pyeuflarni laq? Maqngeur nar Miqyaer-euq shaevdzeuf anrlarni laq? Tsaq mae de. Miqyaer-euq shaevdzeuf anrlarni aqdui Miqyaer maqpyeuf lar. Aqdui Miqyaer maqngeur. Aqdui-aq Miqyaer nae bae-eu tsawrhaqzaq le. Aqmeq. Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-euq mae. พระเจ้าสร้างเราตามพระฉายาของพระเจ้า เราไม่ใช่เป็นพระเจ้า Aerkhawf, mirtsaqzaq de, Miqyaer pyeuflarni laejae luf-aq. Haeq khoerjeq yawjeq majeq taq-ir dawq lawr. พระ laer aernar, tiqdzerdzaq aernar teudawq-aq Miqyaer laer aermawf-eu mae. Teumirnae พระ laer maeqhu khardawv anr-eu teu-aq, Miqyaer khoerghaq heughaq laer aermawf-eu. Miqyaer khoerghaq heughaq, พระ khoerghaq heughaq laer aertaq gar nae, aqdir Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taef-a. Aqsurghaq tsaq-aq, พระเยซู Miqyaer Yeqsur taef-aer aqdir Miqyaer mae laer aer sher. Aqmeq. Teumirnae, daef khoerjeq pyurshuir myawqganq aqbur aqli garkawv Baoq laer aer ngae tiqjawr, haeq heu mae maqyanr nar, Miqyaer-anr Miqyaer maqbi geufni, Miqyaer-euq danzar dan-awr ngar Miqyaer le laer tsaqgeuf lof-aer dur-ir-aq, ngaq navni jav ma, ngar huiqtsaev taq le laer aer ngae tiqjawr. Teumirnae, uqshoe nanganr khawf aer ma arlawq, nuinanq nuiyu-aq aqjeq laer, Kalizaq-eu gharduq poeqdzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf mae laer aer ma arlawq. Nuinanq nuiyu-aq aer sher. Kalizaq-eu gharduq poeqdzaeq dzaeq-awr gordzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf pyeuf-eu mae. Kali-euq muiq-eu shaevdzeuf mae. Teumirnae Kali-euq muiq-eu shaevdzeuf teu anrlar mae. Khoerjeq Miqyaer-euq zaq, aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuflar ngae de. Teumirnae shaevdzeuf, Kali-euq shaevdzeuf heu aqdui-euq daefzir nae bidov lar kar-euq arlawq. Miqyaer maqpyeuf lar. Miqyaer pyeuflar-eu laer laejae-eu maqngeur. Aqdui Miqyaer maqpyeuf lar nya de. Aerkhawf ni, พระ laer aer, artiv gorler ni laejae-eu teu, ghawqmyani jawr-a arlawq. Teudeuq-anr aqdui nae beugar le teudeuq-anr nae arlawq. Haeq kawr nuiq-anr tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq Miqyaer lof-aer pyeufmawf-awr durmawf-eu heu-aq, tsawrhaqzaq geufmawf-awr maerjuir juir-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Naef Saqdaq Erbav-anr nawnyaf arsiq dzaq khawf maqshaer, myavnuiv panlar-eu uqtaf, Miqyaer lof-aer durlar taef-a laer aernaeq-awr, myawqtawv shuirtawv-euq mae. Naef Saqdaq Aqdaq-anr myawqtawv shuirtawv-euq lof-aer, iqnan tsawrhaqzaq-anr myawqtawv shuirtawv luf-a. Nawr nawq navni jav-awq laer, nawr dzaq nar Miqyaer dawq maqnarhaq geufni dzaq nar Miqyaer lof-aer durlar taef-a. Miqyaer lof-aer pyeuflar taef-a. Pyeuflar mae laq, durlar mae laq? Miqyaer-euq shaevdzeuf zataq-eu khoer par cuiv-ir-a siq, par byov-ir-a siq. Aqjeq pyeuflar-a aernar, guv-eu jeq anrlar-awr, shafdawr-eu jeq anrlar-awr, caevzaq caevzaq-aer yashaq-eu mae. Nar tiqghaq tirghaq iqbax taqtaq-aer arsaq saqlar ngae-aq, Eqdeq yarkmr nae yabi taedov-euq mae arlawq. Miqyaer pyeuflarni yawqha navni jav-eu arlawq, ngaq navni jav ma laer, yawqha-euq aqlaf-anr arlawq, yawqha ครอบคลุม ma laer yawqha navni bijav ma laer dzaq-euq khoer-aq, nyiq-anr tiqkawv lof gui ma. Naef-anr jan-awr lawr-eu deuq-aq, naef-aq Miqyaer mae laer noeq-awr uqduq tanq-eu mirnae, daefluf-eu Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-euq zanrkeuq keuq-eu zanrshuif, naef-eu baoq-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr, naef-eu baoq zanya ni laejae luf-eu mae. Teumirnae, nyirpaq shavma boermawq myavmawr byov-ir cuiv-ir-eu maqngeur-eu myaqlar luf-eu mae. Khoerjeq iqnan nyirpaq shavma boermawq naef tor aqjeq heu byov-ir cuiv-ir-eu maqngeur-a de. Myaqlar luf-a. Aqjeq mirnae myaqlar la aernar, zanrkeuq keuq-eu jeq javlar mirnae, aqkaq zanr hawr-eu, paershuir-euq zanr, กวนอิม zanr, khoer zanr heu zanr laer zanrkeuq keuq-eu jeq javlar mirnae, hae hmq-anr yayanr-a de. Aerma arhu arnan, aerma nawmaf zanr nawmaf mr, ngamaf zanr ngamaf mr ma laer mirkaq lo tsov jav siq. Aerkhawf iqnan-aq, daef taf jawr taf-eu mirnae nawq-eu yawmuiq nar ngar yurgeuf, ngaq-eu yawmuiq nar nawr yurgeuf-awq laer khoerjeq-aer, aqmuiq muiq-eu lof-aer zanrkeuq keuq-eu jeq teu dovlar-euq mirnae, narhaq teu mae. Miqyaer-anr Miqyaer mae laer maqngeur-eu, nuijeq-anr Miqyaer mae, naef-anr Miqyaer mae, ngarma Miqyaer-aq laer dawq teu dawq maqngaeq nga laer-aq, nuima khoerlof taq-awr nae yawqhar yawqha dawqpae taq-eu jeq myaqlar arlawq. Aqgar tiqdeuv par gui ma tiqkawv lof-aer, Morseq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu arlawq. Tiqkawv lof-aer de, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Yaqve Miqyaer nawmaf-anr bif-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr jawr urler ngae, khoergar jawr-eu tsawrjeuq deuq nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq-anr taqmr caw. Nawmaf ghanrcae jawr-eu tiq ghaq-iq, yawqha-euq zaqmiq zaqyo miqdzaq-anr taqbi cantsaev. Jamaw maw-awr mawloq loq-eu nyirpaq shir-awr tsaersiq tsi-eu jeq khawf, baqya janr-awr nyirpaq shir-eu, naef tor tor-awr tsawrshir-anr kur-awr maeqbawq mr-eu heudeuq maqya mr-a. Heudeuq kharmr-eu ghaq-anr Miqyaer nuidav davluf-eu mae. Nuidav davlar paq-aer ghae-eu heudeuq baqdanae, nawmaf-euq Miqyaer, nawmaf-euq maeqshi nae Aqyawfmaf-anr taedov dzae-euq mae. Nawmaf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-euq maeqshi iqbax taqkhar maqza ni daef-awq. Nuinya taef-a. Teumirnae, Morseq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu dawq heu, aqdui Aqkaqzaq-anr khawf aernaeq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Aqkaqzaq Kalizaq geuflar-eu aer-eu maqawq-a. Aqkaqzaq Kalizaq geuflar-eu aer-a yawshaq mae. Aerkhawf shaqdzaeq-eu jeq par jav nga. Aqjeq shaqdzaeq nga. Aqkaqzaq-anr nae zan oer yurdov naeq-anr lawr-eu shaer-eu nyirpaq shavma-anr ghoe-eu teu par shaqdzaeq nga. Tiqpu-anr ghawqshar shaq-aer ghae lar paq-aer, nyirpaq tiq ghaq aer-a, ngar dawqdae gha mawrle gar, aqyawf jawrgar-aq jeq, lawrcif zaq navmaqtser Kalizaq aqlar jeq. Tsawrmyanr taef mir-a arlawq. Uqshoe nan ngar aqduimaf aqjuq arluv pyeuflar-eu garkawv dzaw ma lawr. Aqdanr tsof nga laer-aq, Kalizaq ma laer kur nga laer-aq, aqjuq pyeuf nya siq arlawq. Teumirnae aqdui khawf yayanr mae de. Aqjuq pyeuf haw-euq khawf arluv pyeuflar-euq mirnae, arluv-aq, aqjuq-anr nae beugar mae. Aqjuq-aq aqjox-a laer, arpaf dzaq, yawbuf jeq dzaq, can ngae khawf joejoe can arlawq. Aerkhawf arluv-aq, arpaf maqpar dzaq mae, yawbuf maqpar dzaq, zawr zaw, yawcoer cuv-eu, haw khawf hawmuiq-a, daefzir hawmuiq lar. Teumirnae, aqdui haeqgar nyirpaq shavma-anr ghoe-eu heu, aer ma, Kalizaq heu hmq-anr maqghawq tsaevtsaev nar, Yeqsur Kali naeq-aer maqgawf tsaevtsaev-eu jeq pyeuf-a. Yeqsur naeq-aer gawf tsaevtsaev ma laer nar, haeq heugar nae ghawq tsaevtsaev-eu jeq yajav de. Kalizaq ma laer aer-awr nae tiqkuir-aq, aer ma yawoer lof-aer tiqkuir-aq yawshuif geuf ma laer, nyiq jeq luf geuf ma laer, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer lokeu nyiq lar-ar dziq nya mae-a. Teumirnae, zanr oer khawf geuf, zanr shuif khawf geuf ma laer tov maqgeuf nya. Arlawq, teumirnae, iqnan aqdui-aq, mqtav mirkhanq-anr dziqkeuv nya-eu lokeu lar dziqlar-eu mirnae, khoerlar yawoer lar-aq byaerdzae yaf kar-eu. Aqmeq. Ok, maeqhu paw par gui tsaf ghae ma. Aqoeq-anr tiq nyiq smr. Iqnan mirkhanq doeni nyirpaq shavma-anr ghoe-eu heu byov-ir luf-eu maqngeur-eu myaqlar luf-eu mae. Mrjeq sharkawv arcuiv nav beugar-eu khawf, naef yawcawv aqyawf tiq ghaq-euq jaqmyawf maershuir mae. Tiq ghaq nav marmar ni naef-euq baoq-anr tsoftsaf-awr nae mr-awr, tiq ghaq nav tsawrhaq-euq tsawrganr zmq-awr naef-euq baoq-anr ghoe-awr nae mr-eu lof-aer mrluf-eu mae. Miqyaer-euq dawq ghawqmya pov nyirpaq shavma-anr taqghoe laer maeqnaeq laf-eu mae. Arlawq, haeqgar Leqbir sanqbof, dawqmaeq maeq sanqbof khawfni-eu arlawq aertaq-euq mae. Teumirnae, baoq laer aer ngae tiqjawr, naef-euq baoq-anr maqngeur-eu Miqyaer-euq baoq-anr sharpov kar-eu, yawqha-euq baoq-anr maqngeur-eu Miqyaer-euq baoq-anr, Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe kar-eu arlawq. Ngaq-anr tiqkawv lof gui ma. Aqdir huiq-eu baoq-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae taef-aer zanya-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer ghofdaef lar-euq baoq za-euq ma. Haleluya! Yeqsur ghaqler mae. Teumirnae Yeqsur-anr ghoe-awq, Yeqsur-anr jan-awq, Yeqsur-euq tsawrmyanr kur-awq arlawq. Haeqgar maeqhu paw yawkawr kawr-aer ir ghae ma de. Heugui ghaq nar arsaq saqlar ngae-aq, khoerjeq tiq ghaq nav guiqlanq bishar naeq mawf nar gar lar nya taef-a de nar, yawqghaq yawqghaq ghaqnaq naq-ir nya taef-a de. Haeqgar heu heu mqgui jir-awr nae arlawq de. Ok. Tsawrhaq-euq maerjuir-anr nae aqjox-aer buq-ir nya-eu la laer sheq. Aqjeq laer? Tsawrhaq maerjuir smr jeq nar aqjeq jeq-a laer? Pyurshuir myawqganq, aqbur aqli garkawv hawr-eu baoq, arlawq yawqha navni jav-eu naef-eu baoq-anr ghoe nar, pyurshuir myawqganq aer gar lawr, pyurshuir khoer aqjeq ghae-eu jav mawf la? Dzaqdzaq dawrdawr, khar dzaq mawf-eu jeq dzaq, khar dawr mawf-eu jeq dawr, khar mr mawf-eu jeq mr, khar dm mawf-eu jeq dm, yawqha-eu navni jav-eu khoerjeq lawr, pyurshuir myawqganq arlawq de. Teumirnae haeq tsawrhaq-euq maerjir-anr nae aqjox-aer buq-ir nya-eu la laer tiqkawv lof gui ma. Murjur kharjur lar-eu jeq-anr nae bibuq ir-eu garma danr mae. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 maqjeq laer aer nga. Nawmaf-anr keuvle teurle-eu yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-eu jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. De khoerjeq aqdui murjur jur gar yamawr mae. Aqkar pov bala kar nar siq nar, naef saqdaq-eu murjur smr jeq-anr urler ma. Arlawq, murjur jurlar-eu jeq-anr yamawr mae. Nar murjur jurlar-eu jeq-anr yamawr ngae, haeq heu smr jeq oeq jeq noeqtaq haeq gar, aqduimaf nae gui-eu gar, ardanq bae-eu jeq-aq, nawq-anr taef-aer keuvle-euq maqngeur-a, ngaq-anr taef-aer keuvle-eu maqngeur-a aer sher. Ngar taef-aer yamawr-eu maqngeur-a, ngaq-anr taef-aer murjur jurlar-eu maqngeur-a. De ghawqmya ghaq ngaq-anr taef-aer aqjeq keuvle maqsiq laer-a. Khoer, aerma, khoerlof-aer noeqlar khoerlof loflar mirnae ngaeqdov laf tiqjeq maqngeur lawr. Aerkhawf aqdir aernar, nawq-anr taef-aer keuvle-eu maqngeur, ngaq-anr taef-aer keuvle-eu maqngeur. Tsawrhaq-anr maqkeuvle haw-eu jeq maqkeuvle-a aertaq. Aqdui yashaq yadaq, aqdui yamawr-eu yawqjeq navluf-ur Yeqsur yamawr-euq mae laer aertaq. Aqmeq. Aerkhawf Yeqsur-aq iqbax tiqpov-iq maqmr-a laer aertaq. Teumirnae ghawqmya ghaq shiqshaq piluf-eu mirnae laer aernar, aqjeq laer bavlar laer ghae-aq khoer, iqbax yamr mir-a laer, teujir jaqmyawf-a de. Shiqshaq piluf nga laer iqbax yamr laer maqngeur. Sanqpaq Yeqsur shiqshaq pi mae. Aerkhawf murjur yawqjeq navluf-anr yadaq-eu khawf iqbax tiqpov-iq maqmr-a de. Teumirnae ngaq-anr taef-aer keuvle maqngeur-a aer sher. Nawq-anr taef-aer keuvle maqngeur-a. Nawr siqnya nga nawq-anr taef-aer keuvle maqngeur. Aerkhawf nawq armar paw jawr-eu ghaq maqsiq nya jeq nga, nawq-anr taef-aer keuvle maqngeur laer arcuiv aernaeq. Arcar paw jawr ghaq arcuiv aernaeq. Ardanq bae jeq-aq murjur jur-eu jeq keuvle ngae de, aqdui-anr taef-aer keuvle maqngeur-a laer. Nar, nyiq jeq tiqjeq-aq Miqyaer sarjax zif-eu mae aer sher. Arnav kan, arnav shaq, arnav yaf, arnav doer-eu gar dur law hawrkhawf, Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae laer taqngae. Miqyaer sarjax zif-eu Miqyaer mae laer nar aqjeq laer aermawf la aernar, Miqyaer aqyawf nae aertaq-eu jeq aqdui-anr mrnaeq laf mae, aqdui-anr muiqnaeq laf mae, aqdui naeq-aer jawr naeqlaf mae, aqdui-anr cawba naeqlaf mae, aqyawf-anr kur ngae aqdui-anr bibuq ir naeqlaf mae. Aqmeq. Sarjax zif-eu Miqyaer, sarjax zif-eu Miqyaer. Ya car dzaw nya siq-a lawr. Miqyaer sarjax zif-eu Miqyaer mae laer taqngae de. Miqyaer aqdui-anr muiqnaeq laf-eu Miqyaer mae de. Teumirnae ardanq bae jeq aqjeq laer, aqdui-anr taef-aer keuvle-eu maqngeur, murjur jur-eu jeq-aq. Murjur jur-eu jeq keuvle khawfni Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Aerma aqdui naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrnaeq ma aer-eu beu, aqyawf-anr kur ngae aqyawf narhaq ma laer aer-eu beu, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq beu. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq sarjax jan nar ghaqler nya taef-a. Nar smr jeq tiqjeq-aq, daq coer mae aer sher. Heugar maqdaq coer-eu jeq maqbi keuvle-a aertaq-euq beu. Maqdaq coer-eu jeq maqbi keuvle-a aer mirnae, Miqyaer guiqlanq yawdzanr javluf mae aer sher. Teumirnae ngaq-euq daefzir-anr keuvle-eu shaqzanq dawqtawvluf-anr, murjur jur-eu jeq-anr daq nya-awr ghaqler nya ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf mae. Aqmeq. Nar maqdaq coer-eu maqdir nar, bibuq ir-eu garma shardanr taq ma laer-a. Teumirnae maqdaq coer mir-a laer nar garma ya haw aqgeu gar shardanr taq nga laer, aqjox shardanr taq nga laer. De teumirnae arsaq saq-eu maqngar, shaqzanq aqdui yawdaef daef ngae shaqzanq parya shir law hawrkhawf ni-eu, aqdui-euq saflar mqtav mirkhanq-anr jawrler ma. Aqmeq. Daef teumirnae, aqdui yapuq yamawr mae. Heudeuq tiqpov par gui ma. Khoerjeq heugeu, ngar ngaq-euq nuinoeq lafkhoer noeqtaq-awr nae, aerma, shaqzanq keuvle ngae murjur jur jeq keuvlar ngae ghaq baqlar ngae, heudeuq taef-aer noeqkeuv ma. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-euq murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. Haleluya! Ok, nyiq tiqkawv lof gui ma. Tsawrhaqzaq maerjuir juir-eu nuinoeq-eu lafkhoer anr-eu mirnae, murjur jur-eu heu nuinoeq kharngeur-eu jeq beuv-anr laf-awr, nuinoeq-anr murjur jurlar-eu mae. Teumirnae, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Yeqsur Kali-euq dawq-anr yabi narhaq geuf-eu mae. Urlar-eu nuinoeq Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar, nyaef-awr bidzae ghae-awq. De, khoerjeq uqshoe ardanqbae ngae nae aer maq lawr, maerjuir juir-eu jeq lafkhoer anr-eu, khoerjeq heujeq-anr nuikhanr jav-eu maerjuir juir-eu, nar murjur jur-eu jeq lafkhoer pawnae lar-eu, lafkhoer pawnae beuv-anr laf-eu, myaqmyaq ni-aq, nuinoeq nga. Naqbawr gaqlar pawnae khawf lar, myavnuiv mawrlar pawnae khawf lar, nuinoeq noeq-eu pawnae khawf, noeqdov lar beuv-anr laf-eu khoer, beuv-anr laf ngae khoer, yaerbof lafkhoer aertaq, nuinoeq khoer nyaef-awr, paf-awr laer aertaq, paf-awr heu-aq guirzaq-eu dawq nga de, ศัพท์ทางการทหาร guirzaq-eu dawq, nuinoeq paf-awr, Kali-euq dawq bi narhaq geuf jer. Miqyaer-euq dawq naeq-aer tsaqler mir-a laq? Miqyaer-euq dawq naeq-aer panqler nga laq? Tsaqler nar-euq geuf nya taef-a hageuf. Aerkhawf maqtsaqler nar, nyaef-awr paf-awr baqbo laer aer-awq. Bafdzae ghae-awq. Taq hageuf, maq hageuf, maq hageuf aer sher. Maq hageuf, maqbi urlar. Lawr-eu piqtaeq ma dm. Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu nuinoeq-anr taq hageuf. Lawr-eu piqtaeq-awq. Arlawq, nyaef-awr, paf-awr, bafdzae ghae-awq. Arlawq, khoerghaq-anr paer-awq. Heughaq-anr noeqdoer-awq. Khoerghaq heulof-aer ghae-a, iqbax taq-eu, nuima maqsar-eu, aqjeq javlar nar, maqshawr-eu nuinoeq urlar nar, nyaef-awr paf-awr nae bidzae ghae-awq. Arlawq, teumirnae 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 5 heu sawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de. Nuinoeq-eu guirdeuv deuv duq-anr, nuima-euq guirdeuv deuv duq-anr deuv ghaq-eu. Arlawq, saflar paw guirdeuv deuv ghaq-eu nar haeq gar nuinoeq-eu awqmaeq ya deuv ghaq mae. Aqjox deuv ghaq nya nga aernar, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Yeqsur Kali-euq dawq-anr yabi narhaq geuf mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Arlawq, nar nuinoeq aqjox yanoeq-eu nga aernar, smr-anr tiqkawv lof gui ma. Nuinoeq noeqlar-eu khoer, yaerdawq heudawq-anr tsaq mae laq? Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 8 zawr muiq-eu nuinoeq heulof-aer yanoeq mae laer aertaq aqjeq jeq nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, heudeuq-anr sharnoeq-awq laer aermawf-eu ma. Aqdir tsaq-eu jeq, noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-awr dawr-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq, hawmuiq-eu jeq, yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-awr jaq-eu jeq, hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf garkawv heudeuq dzardziv dziv-awr sharnoeq sharsawr-awq. Urlar-eu nuinoeq heulof-aer ghae nar, hageuf-awr, heu-anr nae beugar-awr maqgawf ler nar, maqhageuf ni bidzae-awq. De, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq ler nar, yawmuiq mae laer gar, heumyav jeq aertaq-eu gar maqtsaq ler nar, maqhageuf ni bidzae-awq jeq arlawq. Oeq-anr tiqkawv lof gui ghae ma. Aqdui dzaqnyawq dawryaef-eu jeq, aqbur aqli hawr-eu baoq za mawf-eu garkawv maqya laeq-ir ni yayanr-eu mae. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 1 aer-eu, Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf iqbax maqya mrni, garkawv heudeuq bofnaeq-eu ma. Aerkhawf, tiqghaq na iqbax mr-eu lawnar, aqdui-euq danzar tanqshar-eu tsaq-awr dawr-eu tiqghaq, Aqda Miqyaer jawr-eu gar jawrluf-eu ma. Aqyawf-aq, Yeqsur Kali mae. Kalizaq maerjuir juir-awr murjur jur-eu jeq nae bi ghaq lar-euq jav nar, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-awq. Arlawq, mirnae aqdui Miqyaer-euq dawq dzaw-eu heu-aq, iqbax maqya mrlaeq ni dzawluf-eu ma. Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu yaerbof heu-aq, iqbax taqmr, iqbax maqbi mr ni. Aerkhawf, maqyaef maryaef-aer mrlaeq iqbax mrlar ngae tiqjawr, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf mae. Aqmeq. Nar, tiqghaq na narhaq, iqnan Yeqsur aqjeq janrluf-a, aqgar jawr aqjeq janrluf-a. Tiqghaq nav nar, mqdmr dziq-awr nae-euq tanqpaw yaerma arnuiv teuv teuv-aer danr diq diq dawq car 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 jawr paq laer maqngeur dae gar aertaq, aqyawf aqdui danzar geuf-awr nae เป็นทนายความ ว่าความให้เรา aerma aqdui laeq-ir ngae, aqdui gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gar mrluf-a de. Aqyawf gar mrluf mae. Arlawq, sarsuq ni jawr maqnga, aqdui gharduq guiqlanq sharcaw-awr nae, aqdui gharduq tanq, haer heugar lawr. Danzar tanqshar-eu laer aer-eu khoerjeq, aqdui-euq danzar tanqshar-eu laer aer-eu heu khoerjeq, Heqlaqsar dawq nar ทนายความ lof-aer geuf-awr nae, aqdui-euq gharduq tanqshar luf-eu mae laer, aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq-awq laer tanqshar luf-eu mae laer aertaq teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq tanqshar luf mae. Aqmeq. Nar teumirnae de aqdui shar-eu taef-aer maqngeur, Yeqsur aqdui gharduq sharluf mae. Arlawq, teumirnae maqyaef maryaef-aer laeq-ir nya mir-a. Aerkhawf lavyaef lavyaef-aer beu taqlaeq-ir lawq lawr lawr. Aqde, khoerjeq siqnya siqnya-aer-aq puiq-awr muir-eu nuima anr-awr nae-eu nuima ghanr-eu baqdanae siqnya siqnya-aer laeq-ir nar, nyiq myav byanni laeq-a de. Arlawq, khoerjeq sanqpaq dzoeqdzaq mr gar, คดี 157, arlawq, 157 nar, siqnya siqnya-aer-euq aerma ghaq baf baf-awr nae, maqmr paq-aer tsaq khawf mr-eu, mr paq-aer ghae jeq maqmr-eu, iqbax khoer siqnya siqnya nar khoerjeq lawr, daqnoq daqhar deuq-aq, aerma aqyuif aqtsu geuf-eu deuq-aq, mrlaeq nar laeq dzaeq-a laer sawr taq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf maqya mr-a laer, aqcawq-anr par maeq-eu uqtaf yawqha par mr nar, aerma laeq dzaeq-a laer nyiq myav byanni yawlaeq pyeuf-a laer. Teumirnae Yaqkov sanqbof lafkhoer khawf aer mae lar, saqlaq ma laer aer-eu deuq khawfni yayanr mae laer, aqcawq navmaqtser dar-eu gar yadaq laer siqnya-eu deuq, arlawq, teumirnae aqdui, arlawq, khoerjeq siqnya-eu deuq maqyaef maryaef-aer ma laeqlar nya, noeqdanr maqdoeni, aerma maqyaef maryaef-aer ciqtanq ciqtuv le-awr nae, aerkhawf lavyaef lavyaef-aq maqya laeq-ir-a. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui siqnya taq ma. Siqnya-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Aergar arsaq saq hmq gui ma ngaq tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-euq maerjuir heu smr jeq anr-eu hawmawr taq-awr, murjur jurlar luf-eu mae. Aqdui aqjox-aer yajanr-eu la? Miqyaer lafkhoer ghaq mr deur-awr, saflar-euq guirdeuv-eu keuka dm-awr yadeuv-eu mae. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, naef sanqpaq-anr lavtsoeq-awq. Lavtsoeq nar, naef sanqpaq nawmaf jawr-eu gar nae caevdov taef-a. Aqmeq. Tiqkawv lof tur naeqlaf sher. Haleluya, haleluya. Aqda-or, mrcif ngaq ha tsawrhaqzaq-euq maerjuir juir-eu smr jeq garkawv ja sawr-euq ma. tsawrhaqzaq shiqshaq piluf-eu mirnae, mirtsaq khoertav daefluf-awr mirtsaqzaq naeq-aer, mirtsaqzaq ghanrcae jawrgar mirtsaqzaq ngaeq-eu gaqlar, mirtsaqzaq daef-eu mawrlar mirnae khoerjeq-aer cantae ir-eu yawkawr nya. Naef saqdaq khawf murjur jur-awr nae ngaq ha ghaq baq-eu jeq siqnya-awr nae-euq, myawf tawvlar shuir tawvlar murjur jur larluf-eu mirnae, ngaq ha taef-aer maqghaqler nya nya. Aerkhawf nawr ngaq ha naeq-aer aqmyanluf jawr-awr nae, ngaq ha lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu naef sanqpaq naef-eu baqmaf navmaqtser ghaqkhav dzaeq mae laer siqduq-awr, nawq-anr ghoe-anr jan-awr nae-euq ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefnya ni nawr cawba naeqlaf. Ngaq ha-anr murjur jurlar ngae tiqjawr, nawr ma ngaq ha caevzaf duq, nawr ma ngaq ha ghoe duq, nawq-eu dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer nawq-eu dawq narhaq geuf-awr lavtsoeq-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Naef saqdaq murjur jurlar gar ghaqler nyani, nawq-eu dawq-anr narhaq-awr, nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae lavtsoeq nya-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Teumirnae Aqda-awr, ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf nawq-eu dawq dzaw heu yawf ngaef maqbi pyeuf paq-aer, nawq-eu dawq heu-aq ngaq ha-euq gharduq guirdeuv keuka micaer shaftaq-awr can-eu lof-aer, ngaq ha-euq nuima lafkhoer nawq-eu dawq jir uiq taq-awr nae daef ngae tiqjawr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni nawr, ngaq ha guirdeuv deuv nya-eu tsawrhaq pyeuflarni nawr ngaq ha-eu daefzir laeqhmq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Aqyawf ghaq aqyawf Yeqsur Kali-euq guirzaq pyeuf-awr nae murjur jurlar-eu gar deuv ghaq nya-eu tsawrhaq bipyeuf larni, nawr ngaq ha-anr sheuqghanr naeqlaf-eu mirnae, sheuqbymr naeqlaf-eu mirnae, maeqpar naeqlaf-eu mirnae, dzawpar naeqlaf luf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Aqyawf ghaq aqyawf nawr siqnya mae, aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae guirdeuv deuvluf-eu la laer, Aqda-or, nawq-anr tanqshar ma de. Haeq nawr aqyawf ghaq aqyawf-euq daefzir lafkhoer ardanq yawmuiq jeq bae-eu heu, arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ngae keuvni, sarjax zifnya ni, nuima zifdan ghae-eu jeq shardawq naeq-awq. Guv-eu jeq dov-ir, guv-eu jeq dov-ir, guv-eu jeq dov-ir, khanqlanr-eu jeq dov-ir, nuima zifdan ni ghae-eu jeq nawr bifnaeq laf-awq. Nuima zifdan ni ghae-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq, nuinanq nuiyu nawr bifnaeq laf-awq. Nawq-eu dawq-anr gaq-eu jeq, nawq-eu gar mr gar gaq-eu jeq, nawq-eu dawq-anr narhaq mawf-eu, nawq-eu dawq-anr narhaq muiq-eu, nawq-eu dawq-anr siqnya mawf-eu, nawq-eu dawq dzaw mawf-eu, nawq-eu dawq gui mawf-eu, nawq-eu dawq noeqtaq mawf-eu, nawq-eu dawq ja mawf-eu, nawq-eu dawq dzawr mawf-eu, nawq-eu dawq car mawf-eu, nuima dawq-anr naeqlaf-awq. Nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae guirdeuv deuv ghaq nyani, saflar paw guirdeuv deuv ghaq nyani, murjur jurlar-eu jeq-anr ghaqler nyani, Da-or, nawr za-euq nar, ngaq ha-eu gharduq poeqdzaeq dzaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf ghaq aqyawf Kalizaq-euq mirnae nuikhanr shir ma. Aqli-a. Da-or, aqyawf ghaq aqyawf nawq-anr za-euq mirnae, Kali-anr za-euq mirnae, nawq-anr jan-eu mirnae nuikhanr shir ma laer. Aqyawf ghaq-anr shir. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar kharmawf-eu jeq nawr jav mae. Kharmawf jeq jav mae. Haleluya, haleluya. Haeqgar jawr-eu nymq myav nuinui taeq-eu deuq tanqmawf-awr jawr ngae, maqsiq, nawr aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae guirdeuv deuvluf-eu, nuinoeq maqshawr-eu, nuima taq-eu maqtsaq-eu jav nar, aqcawq maqhaw-ar. Tiqghaq tirghaq maqhaw de. Ngar ghaqler mawf mir-a. Arlawq, yawqha miqzaq tiqghaq-anr naeq-aer taef-aer danqdzaq nyani, yawqha khaqdzerzaq tiqghaq-anr naeq-aer taef-aer danqdzaq nyani, nuinoeq khoerpaw heupaw, khoerghaq heughaq, arhu ngaeqcawq haw-eu zaqkhaq baq oer aqjeq laq laer khoerlof-aer maqya bi urlarni, nawr heu garkawv-anr tafler-awr nae yawshawr shawr-aer nuima taq, yawshawr shawr-aer nuinoeq noeq nya dzaeqlar mawf mir-a laer noeq-eu tsawrhaq, aqlaf bafdir naeqlaf sher, guiqlanq sharnaeq nya de. Maqya shafdawr tiq ghaq tirghaq maqhaw. Aqbur khawf bafdir nya, aqli khawf bafdir nya. Heu-aq, aqbur taef-aer maqtaf, aqli taef-aer maqtaf ya. Nawr jan-eu kuirtof ciqdov laf ngae tiqjawr, Miqyaer hawmawr Miqyaer nuikhanr shir mae de. Taqshaf dawr taqguv, tiq ghaq maqhaw. Arlawq, Miqyaer hawmawr gar nar, aer ma, Miqyaer nawq-anr tsiqshawr naeqlaf taef-a. Aqda Miqyaer-or, haeq heumyav ghaq nawq-eu maeqshi aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae, เรื่องเพศ tafler-awr nae, nuinoeq noeq-eu yawshawr shawr-aer noeq nya larni, nuima taq-eu yawshawr shawr-aer nawq-eu dawq-anr tsaq-eu lof-aer taqnya larni, miqzaq jawr-eu deuq miqzaq-anr nuigaq byan jir-awr, khaqdzerzaq jawr-eu ghaq khaqdzerzaq-anr nuigaq byan jir-awr, miqzaq maqsheuq khaqdzerzaq maqjawr-eu deuq-aq, yawshawr shawr-aer daef-awr yawshawr shawr-aer noeq-awr nae, Aqda-or, yawqha-euq khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq yawshawr shawr-aer daef ma laer, haeq heu nuitsaev teu hmq anrlar-awr nae daefnya ni, Aqda-or, dzeurlar-euq iqbax, dzeur yaf-euq iqbax dawqtawvluf-anr nawr pyaeqdzae jir-awr nae, nawr tsiqshawr naeq-awr nae, iqnan nae danqbae-awr nae yawshawr shawr-aer noeq lar, yawshawr shawr-aer nuima taq-awr nae, aqbur aqli garkawv-anr tafler nae murjur jurlar-eu jeq-anr ghaqler ma, ghaqler nya ma laer, muiq-eu sarkir dovlarni maeqhu paw tiqjawr, nawr nuikhanr shir-eu, nawr zmq nya-eu zaqmiq, nawr zmq nya-eu zaqyo, muiq-eu sarkir dovlar-eu nawq-eu tsawrhaq pyeuf nyani, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae joeqshmr le-awr, Sanqpaq Yeqsur shif nae tsiqshawr naeq-a, tsiqshawr naeq-a, tsiqshawr naeq-a. Haleluya! Nawr laeq-ir-euq laeqbymr tawv-eu gar Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-eu lafkhoer, Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae de. Nawr Miqyaer tsiqshawr naeq-eu lof-aer nawr buq-ir-euq mirnae, aqkar nar yawshawr shawr-aer daef-awq, yawshawr shawr-aer noeq-awq, yawshawr shawr-aer ngaeq-awq, yawshawr shawr-aer daef-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Aqda aqyawf ghaq-anr aqyawf mawrlar mawrlar siqlar siqlar-aer, haeq heugar nuitsaev heulof-aer biq-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq bimawr lawr. Nawq-anr nae oe-euq laqkhaq caer-eu jeq, nawq-anr nae oe-eu nuisar of-eu jeq, nawq-anr nae oe-eu nuima tmqjawv-eu ghae jeq biza lawq laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haeq nymq-mr myavnuiv nuiv taeq-anr taq-anr nae jawr ngae, par narhaq ma. Maqsiq tiqghaq navnav pyurshuir garkawv-anr tafler-awr nae ardzaeq-aer khanqlanr-eu lawr. Pyur smq gar, pyur maqza gar guv, pyurshuir-euq zaqkhav lof-aer aer ma. Tiqdzerdzaq-anr aernar, ardzaeq maqdzeur laer khawf aer nya nga. Nawr heugar oekeuv taq-anr nae jawr-aq, tiqtiv ghaqler-euq laer khawf aer nya nga. Aerkhawf, nawr yawqha nuima yawqha siqnya. Miqyaer nawr nuima aqjox taqla laer mawrnya. Taef-aer maqngeur, naef saqdaq khawf siqnya mirnae, nawq-anr murjur jurlar-eu lawr. Nawq-anr maershuir shuir lar-eu lawr. Nawq-anr jaqmyawf myawf lar-eu lawr. Iqbax taqlar-eu lawr. Nawq-anr aer ma, aqjox daef laer le, aqjox janr laer le laer, nawr khanqlanr-eu jeq, nawr guv-eu jeq, nawr noeqshaq-eu jeq bipyeuf-ir naeqlaf nya laer noeq nar, nymq-mr myavnuiv nuiv tae uqduq tanqmov-awr jawr ngae tiqghaq tirghaq maqhaw ni de. Guiqlanq sharnaeq mawf mir-a. Aqlaf bafdir nya taef jawr ma laq. Pyurshuir garkawv ardzaeq khanqlanr dzeur-eu aer ma. Maqya guv-awr de, maqya shafdawr-ar de. Heu-aq khoerjeq Miqyaer maeqshi nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-anr tanqshar-eu jeq pyeuf ma lawr. Miqyaer sharpov-eu jeq pyeuf ma lawr. Miqyaer siqnya dzeur mae. Aerkhawf nawr aer ma heu, nuinanq nuiyu taq-awr nae-euq hageuf coer-eu nar shafdawr-eu jeq maqngeur-a de. Miqyaer maeqshi-aq, nawq-anr noeqpoeq paq ghae, nawq-anr noeqpuiq muiq paq ghae, nawr nuima khaqduq ni heulof-aer aer ma, jan-eu kuirtof ciq-eu mirnae, parjawr maqsiq laq. Guiqlanq shar ma de. Haleluya, haleluya. Aqda-awr nawq guiqlanq jaceuq ma. Heugar aqlaf khar bafdir-eu aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ha shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-eu, ghaqler-eu guv-eu jeq-anr tiqtiv ghaqler ni nawr aqyawf ha-anr nuima khaqduq ni ghae jeq bifnaeq-eu mirnae, Aqda-awr pyurshuir garkawv ardzaeq-aer khanqlanr-awr, pyurshuir garkawv ardzaeq-aer guv-eu, pyurshuir-euq zaqkhav lof-aer pyurshuir tsanr-eu, pyurshuir daeqcoq-eu mirnae, or pyurshuir teu murjur jurlar luf-eu gar ghaqler nyani, yamr dzaq yakhawf dawr mae. Aerlaw hawrkhawf ni-euq pyurshuir-euq zaqkhav maqgeuf ni, pyurshuir teu nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni, Aqda-awr nawq-anr jancoer ni, nawr-aq dzaqdzaq dawrdawr javni dm ghaq dm lmr-anr javni, jawrduq jawrzar javni, mawf-eu jeq javni nawr laeqhmq lavsav naeqlaf mae. Ngaq-anr mrdzaq khawf dawr ngae tiqjawr, sarjax zif-anr mrdzaq khawf dawr ngae tiqjawr. Teumirnae, mrdzaq khawf dawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu lafkhoer teunav nav-aer maqya khanqlanr ni, nawq-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq, Yahweh Shalom naeqlaf, nuisar Sanqpaq Miqyaer, Yahweh Yireh, nawr-aq ngaq ha mawf-eu jeq laeqhmq lavsav naeqlaf-eu Miqyaer mae laer jancoer-eu ghoecoer-eu nuima teu bi anr naeqlaf laer, aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, taqpar khanqlanr luf, Miqyaer-anr ghoecoer-awq, Miqyaer-anr jancoer-awq. Miqyaer-euq tsawrmyanr Yahweh Yireh laer mae. Nawr mawf-eu jeq zanqnaeq laf nya-eu, nawr mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf nya-eu Miqyaer-anr jeqhu pov-awq. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 aer-eu lof-aer, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf, nuijeq dawqtawvluf, Miqyaer nawq-anr lanqnaeq laf taef-a. Nawr jan-awr nae aqlaf bafdav-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr bibuq-ir mae. Pyurshuir garkawv-anr tafler-awr nae khanqlan-eu, pyurshuir myawqganq-eu garkawv-anr nae, yar-anr nae, nymr-anr nae, mr myawqganq-anr nae tafler-awr nae khanqlan-eu jeq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae dzeur dzae jir ma, dzeur dzae jir ma. Dov-awq, khanqlan-eu jeq guv-eu jeq dov-ir, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Haleluya. Tiqpov siq, nuinui nui taeq-awr nae uqduq tanqmur-awr jawr ngae. Khoerjeq maqsiq, nawr yawqhar yawqha dawqpae ardzaeq-aer taq dzeur-eu lawr. Ngaq-anr maqtsaq lar nar maqgeuf nga, ngaq navni geuf le laer, yawqhar yawqha dawqpae ardzaeq-aer taq dzeur nya laer, yawshawr saflar toeqmaeq naeqlaf nar, yawqhar yawqha dawqpae maqtaq ni, arlawq, nar, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq ma, Yeqsur-anr ghoe ma, Yeqsur kur ma, Yeqsur mae, ngar ghoeduq, ngar nuima huiqduq, ngar nuima muiqduq Yeqsur-anr ghoe ma laer, yawqhar yawqha dawqpae maqtaq ni, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu nga laer aqjeq dovlar. Nuinyir nyir-eu jeq teugar nae khawf dovlar. Nuima huiq-eu jeq khawf teugar nae dovlar. Nuima nar-eu nuima cawv-eu khawf teugar nae dovlar. Arlawq, yawqhar yawqha dawqpae taq mir, Yeqsur Kali-anr maqtaq coer-eu, maqghoe coer-eu, maqjan coer-eu lof-aer, khoerlof pyeuf-aer maqtaq coer-eu mirnae pyeuf nya. Teumirnae maqsiq, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer ngar yawqhar yawqha dawqpae ardzaeq-aer taq dzeur nya. Aqkar nar, Yeqsur Kali-anr dawqpae taqlar mawf mir-a laer noeq-eu tsawrhaq aqlaf baqdir nya taef-a de. Yawr ma laq? Taqshaf dawr-eu guiqlanq heu ma. Haeq heu mae. Nuinanq nuiyu anr-eu jeq pyeuf, nuinanq nuiyu anrlarni Miqyaer gar mr naeqlaf-eu mirnae. Haleluya, haleluya, haleluya. Aqda-or, nawr mawr mae. Aqyawf ghaq aqyawf haeq aqlaf baqdir-awr nae dzeurlaf ngae ngar yawqhar yawqha dawqpae ardzaeq-aer taq dzeur nya. Yawqhar yawqha dawqpae taq-eu mirnae, sawqtoeq sawqdav myaq, nuinyir nyir-eu myaq, nuima huiq-eu jeq-anr, ghawqshaq ghae-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, nuima paerlar-eu yawkawr, aerma guv-ir-eu khanqlanr-eu kharngeur-eu jeq maqaer nya paq-aer, duvlar lovlar-eu jeq ardzaeq-aer myaq. Teumirnae haeq Aqda-or, aqyawf ghaq aqyawf nawq-anr dawqpae taqnya dzaeqlarni, yawshuif shuif-aer nuisar of-eu jeq, yawshuif shuif-aer ghae-eu laqkhaq caer-eu jeq, yawshuif shuif-aer ghae-eu yawpyar pyar-aer ghae-eu jeq maqaer nya paq-aer, nuisar of-eu jeq nawr bifnaeq lawr. Kanteuv ghae jeq yurdzae naeq, khanqlanr-eu jeq, yawqha-euq ghaq mrnya ma laer พิสูจน์ตัวเอง yajanr mae. Aqcawq-anr yamr mawr naeq mae. Ngaq nuima yabi mawr nga laer noeq-eu nuima khoerlof maqtaq ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuinanq nuiyu shaevdav le-awq. Nuinanq nuiyu shaevdav le-awq. Yeqsur Kali-anr dawqpae taq-eu, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu nuima khoer anrlarni, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf. Haleluya! Uqdzan lanr ngar nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, haeq bafdir taq-awr jawr-eu aqlaf-euq lafnoer maeqdzaq-anr nae, haeq ba kuirnoer kuirma maeqdzaq-anr keuvni, nawq-euq baoq joeqshmr le-awr nae, nuinanq nuiyu anrlar, nuima shawrjaev ni nuinanq nuiyu anrlar-awr nae, nawq-anr ghoe coer, nawq-anr taq coer, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu jeq bi anrlar lar-awq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Nawq-euq tsawrmyanr aqgeu-awr laer tiqkawv lof, aqngae nar nawr ประกาศ jeq jav le laf. Heugar nawq-euq tsawrmyanr aqgeu-awr laer car ngae de. Guiqlanq aqbi shar mawf nar, gar maeqhu paw oedov-awr nae, aqnui ghaqnaq naq-ir nya taef-a de. Ghawqmyanr nae maqshar aerkhawf ni-euq, yawnymr nymr-aer gar car ma. Nishawq naqliq kof laf-anr dzoer ma lawr yawqghaq navluf lawr. gar car nar, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu-awr, tsawrmyanr aqgeu-awr, Yeqsur, nawr jaceuq tsaq mae. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu mae. Nawq-eu tsawrmyanr